a kan zaangfah i kan mit in kan i ven khawh lomi ven khawhmi chungin tuzing khuaceu dawh dam tein a kan phakter caah Bawipa min thiang thang rat si ko seh. Vawlei thawngpang kan zoh tikah thawngpang ṭha um lo. Kawlram ah thih lo ral doh kannih Thantlang hoi hna cu kan nu le kan pa kan sian lo tukmi hna kha Thlualam khua ah Hriangkhan khua ah Thantlang inn ṭha ṭha an nei ko nain mi inn tangte tualbawk le inn hriang te an va um na an thinlung a zaw tuk i thi za lomi tampi an thi. Kawlram kong ruah ah mitthli a tla. Ukraine kong kan ruah tikah ngaihchia tuk. Tuluk le Taiwan te hna kha kan i tu lai ti bantuk in um peng a vawlei hi a buai tuk. Cun Israel zeitluk in dah thawngpang mu mitthli tla. Pathian zong an bia kho lo a cu lio caan ah kannih hi kan ṭhat kan fel ruangah si loin Pathian vel a zaangfahnak nganpi a ngan tukmi ruangah a biakinn thiang chungah vancung pennak thawngṭha i hrawm ṭhan kho dingah kan zaangfah caah Bawipa in thiang thang si ko seh. Hi nan Khrihfabu ah luh khawhnak nawl a ka petu Pathian le Khrihfa pa pastor khuakhang laireltu vialte nan cungah kai lawm tuk, member vialte nan cung kai lawm tuk. Cun pechantu vialte le tirawl petu vialte nan cung kai lawm. Sawm a ka duh ve ko nain caan ne pek lomi vialte nan cung kai lawm. Nan member vialte cung kai lawm tuk ti kha chim ka duh. Cun hmun tam hmun dang ka ti zungzal kei kha kai din din lo kal pengmi ka si caah atu zong thaizan in khitalei ka va kal thaizing kal lai i kan ka va tlun tik zongah ka nupi le ka fale sinah nikhat te kai din lai i Indiana lei ah ka va kal ṭhan lai. Hitin kal ka kal peng ko lai kal peng ko lai ca khan nan thlacam bawmh hi ka herh hringhran ve ko ti hi ca kan duh hna le cu lawng si loin kei kha thawngṭha ka chimi khamhnak thawngṭha si lo a piangthar ciami hna thluachuah hmu lomi nu le va ai daw thiam lomi Satan a penmi hna taksa dam lomi thinlung a dam lomi a rawkmi vialte remhtu dingah Bawipa nih a ka thlah. Hihi Khrihfabu cu a Pathian piangthar bak lo hi ti theimi cu khamhnak thawngṭha cu ka chimh ve hna ee. Cucaah cun vancung pennak thawngṭha ka chimnak ah hin mitkuh vuai lo zong le Thiang Thlarau nih rianṭuan ning a tlawm cang kan thabat tuk zong le a ngah lo tikah khan kei nih le zan khat ah hin panga cung kit kho bak lo. Cun rawl hi ka ei tuk lo nan ka thei ko mu rawl tampi ka ei kho lo. Tlawmpal te lawng rawl eimi ka si tikah zeitin hme na nun khawh in ka ti lengmang le aw Bawipa nih pei ti le rawl lawng nunnak si lo ti kha ti le ka khan ka kal cuahmah ve le nan thla ka cam piak peng lo Bawipa sa chum hi na pennak a chimnak ah nangmah nih a mui a aw a kut ke vialte thluachuahnak vai pek law kan Laimi vialte kan i palhmi vialte a hmaanmi lam chung kan kal khawh nakhnga tiah thla rak ka cam piak law ka nupi le ka fa zong thla rak cam piak ve hna u ti kha van chim ṭhan ka duh. Le ka fale nih an ka ngai tuk tawn an ka ngai tuk ka zun an zaw kan chim hna bantuk khan ka nupi zong hi a ka ngai tuk tawn i a mitthli tawn a tla tawn a ṭap tawn ve. Pathian rian kan ṭuannak kan a fawimi um lo. Kanmah zong kan tuar taktak nupi dawte kan nei fa dawdaw kan nei DC ah nuam tuk ding um ding khi tuk aw kanmah lawng thi deng mang khoi ka kan it zungzal hotel ah khal khal le te kan mah te lawng it peng zaangfak chin te khi a caan ah cun kan si ve mu thlacam piak kan herh ko e timi tu kha chim ka duhmi si le tu chun ah i ruat ka duhmi cu kha zarkhat chung kan cawnnak ah Bawipa Thiang Thlarau cawlcang maw cawlcang lo ti ka zoh tikah hin Bawipa cawlcang peng. Nanmah zong Pathian nan duh taktak hika secretary le chairman nan ti bantukin nazi pahnih phungchim hi a chimtu ca zong a fawi lo. Asinain ka ba bak lo pakhat man ka ba bak lo. Cun nan nih ve zong Pathian bia nan ngaih tikah a kun bantuk a uai bantuk zong nan um lo. A ngumi belte pakhat te lawng nan um. Cu zong cu saupi ngu fawn lo. Tlawmpal a ngu a tho ṭhan. Zei makha an nan mawh ve lo nak cu ti. Nan miku vuai lo nan thaba cu mu le phung si ko mu. Si asiah cun vancung pennak Pathian pennak kan kawlnak chungah hin khamnak co hnu ah hin Khrihfabu kan um tik zongah hin Khrihfabu hi a ṭhangcho maw ṭhangcho lo ti zong hi zoh pah hau. Amah Khrih kei nih ka kalpi mi cu Khrihfabu ṭhangcho seh ti kan duh ahcun a chung ummi nangmah le keimah kan ṭhancho hmasat hau. Ka kei cu ka kalpi ning bak si. Kei ka kalpi ning le Jesuh cawnpiaknak ka zoh tikah vancung pennak a pemmi ning Khrihfabu ṭha an kawl bal lo anmah ṭhat hmasat i zuam. Miding an kawl lo anmah din hmasat i zuam cu. Cun nungak tlangval ka chim si ahcun nungak tlangval kong zong chim ding tampi kan ei caan kan pe lo. Minung cu nu le kan pa zong nih hin nupi ṭha kawl piak phung a si a hmaan ko ee. Va ṭha kawl piak phung si a hmaan ko ee. Asinain Jesuh cawnpiaknak ah cun nupi ṭha na kawl hlan ah nangmah ṭha hmasat. Nangmah na ṭhat na din ahcun Bawipa nih na ca hrang thei dih cu. Nang nai theimi cu na duhmi na si ko cu Pathian nih na ca hrang ṭha min pek ko lai. Cu kei nih ka kalpi ning bak si. Khakha van kalpi ṭhan hna seh Paul nih hin Khrihfabu tampi ah khual a tlawng i Khrihfabu tampi khual a tlawn tikah Khrihfabu a ṭhangcho kho lomi tam tuk a hmuh. Pathian cu an bia ve ko, a ṭhangcho kho bak lo. Kei zong Pathian nih a ka zaangfah i vawleicung Khrihfabu tampi ka kal i hote Khrihfabu dah mu thlarau le an ṭhawng, hodah thla cam, mu hodah khualtlung leng chawnh thiam. Hiti bantuk ke tampi ka hmuh hna. Le a thiam lomi zong um phung, a thiammi zong um phung si ko. Le Khrihfabu kha an ṭhangcho maw ṭhangcho lo ti ka zoh peng. Khrihfabu ah thlacamnak a thlacam ah nan der tuknak Khrihfabu ahcun phung zulh fawite, Thiang Thlarau cawlcanghnak thei lo fawite. Le ka chim lengmang bantuk kan pale pawl zong mu thla rak cam deuh u. Bible ca rak rel deuh u kan nu le pawl zong. Nu bu thlacam an ti tikah pakhong khong rak chuak ve ko u. Kanmah Khrihfabu ah keimah santlai lo pa nih hin kum li le cheu kum nga hrawng thlacam ka hruai hna i every Saturday voi khat nan kan tlolh bal lo. Kan thok ah cun kan celh bal lai lo ha siapa an ka ti. No. Keimah hi nikhat ah oi khat zarhteni voi khat te absent zong ka duh lo. Motor lianpi ka nei hong kho lomi zong ka lak dih hna. Kan chuak zungzal kan chuak zungzal. Kum ni le cheu hrawng kan van cam bak ka fapa Sailo te pawl ka bawipa nih a thlen dih hna zaten Aaron te pawl khi. Le kan Khrihfabu ah evangelist panga kan chuak. Za Ṭial Lian Thang, Siamah Ca Meng, Sailo le pa kei. Cun pastor pahnih mu Ong To le Sia Ong To le Sia Aaron. Cun atu ah khin kan Khrihfabu khin American ah Bible degree pahnih a lami pawl khi a ṭuan colh khomi khi paruk pasarih kan nei. Le Kawlram ong ciami an tampi an ta. Le kan pastor te zong Bawipa nih van ah cawi hna i American ah kan pale vialte nih upatmi an i cang mu. Sia Duh Kam le Siama Sui Hliang zong Siama Sui Hliang cu CBC nu bu vialte ah president a ṭuan. Kan ta khan Sia Duh Kam zong nih khan kan American pi kha ṭham hnih tiang kan uk mu. CBC pi kha ka kha phorhlawtnak ca ka chimmi si lo. Nan Khrihfabu zong ah nan pastor te ca thla nan cammi a tlawm tuk ahcun si kho lai lo. Ka pastor Duh Kam ca ka mitthli a tlami Sui Hliang ca Siama Sui Hliang ca ka mitthli tlami tam tuk. Hodah thluachuah co keimah nih ka co anmah nih co ve. Kha a tanglei ka chim te lai kha pawl kha. Cuahcun Paul nih chimmi cu Korin kuat khat a ngan 14 a hme 12 ah. Thlarau Korin kuat khat a ngan 12 a hme a salah khai pawl cu Korin kuat khat a ngan 14 a hme 12. Thlarau laksawng hmuh duh ngaingai men mi nan si kha ka hngalh. Cucaah zeidang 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 nakin Khrihfabu pi ṭhanchotertu ding laksawng kha duh khun u tiah kan duh hna. Khrihfabu chungah a ummi ah hin Pathian nih a kan pekmi gift ai lo cio lo. Laksawng ai lo cio lo. A cheu holh theih lo, a cheu lam, a cheu biaphuan, a cheu prophet bantuk, thawngṭha chim bantuk, thlacam nun bantuk a kan pekmi ai lo cio lo. Ai khat tein a kan pe lai lo. Phungchim thiamnak, thlarau sin rami a si maw si ti hngalh khawhnak a kan pekmi gift cio kha nang na lam ve hau, nang cutin na um hau ti si lo. A kan pekmi kha Khrihfabu buaibaitertu si loin Khrihfabu a ṭhanchotertu ding nan hman dih lai ti si ko. A cheu cu kan thei lo caah na lam ve hau, holh thei lo na holh ve hau, zeidah zeidah kan tuah. Bible hi minung kan fimnak ca ding Pathian a kan pekmi si. Kha ca khan nannih Khrihfabu hi tuzing han ka chim duhmi hi a tam taktak. Chungkhar pumhnak a tuah bal lomi zarhkhat ah voi li tel nan rak tuah hau. Zan li tel mu. Nupi le dawt thiam lomi kan cawn dih cang, va le dawt thiam lomi, upat thiam lomi kan cawn dih cang. Tuchun cu Khrihfabu i hruainak kong, ṭhanchonak kong kan cawng lai. Le hruaitu timi cu hruaimi nih zohchun awk tlak te nun ve hau. Nu le pa zong fale nih zohchun awk tlak te nun hau. Biachim holh rel ṭhut dir tiang in. Khrihfabu zong ah cu ṭhiamṭhiam. Kei zong Khrihfa pa saupi ṭuanmi ka si. Le a thiammi kan um lai, thiam lomi kan um lai, phung si ko. A cheu cu Khrihfabu chungah pastor te chambaunak an zoh, chairman chambaunak zoh, mipi chambaunak an zoh tikah anmah an i zoh ti lo. Cu ruangah pumh ti hna an huam lo. Kha bantuk si lo te. Cu ruangah cun minu pakhat cu pastor pa sin ah ra ti si. Siapa kei cu kai pum ti lai lo. Aho hmanh ka zoh hna tikah ka lung ah ka tongmi an um lo ti si. A pum a duh lo. Amah kong ai ruat lo. Pastor pa nih timi cu hrai a lak i a chungah ti rawn. Ti rawn piak i biakinn i va hel law hi ka hin na hong kir ṭhan lai ti na thli bak lai lo ti cu. Ti cu rawn piak la a hel tikah minung ai pum i an tor ko cu. Hi ka hong chuah ṭhan tikah hote dah ni pum ti le ka hmu hna lo ti cu. Ziah na hmu hna lo ti ti lawng pe ka zoh cu. Biakinn ah zeiti dah kan hon? Pathian biak ah man hon maw? Mi kong ce ah man hon maw? Mi sual zoh thlan hon? Pathian biak kan hong. Pastor te nih an kan cawnpiak mi, phungchimtu nih an kan cawnpiak mi hi kan a ṭhami kan i lak lai, ṭhami a ṭha lomi lak duh hlah. A ngai ti te cun hika phungchimmi kha chairman zong sia secretary zong pastor zong nih phung an chim tikah khin ka uar lo ngai ti phun khin um hmanh ani ni ten uar hnga ma ei. Cei cei hlah an uar ni mam lo. A ro hmanh an thei pek la lo do. Nun cawn timi cu pulpit cung ah na uar lo ngaimi bia chim tik zongah respect na pe ka ṭha te na ngeih piak ahcun tang i a ṭum ve tikah an ngeih piak ko lai. Ngeih duh lo phun hmanh, zeire lo phun hmanh, nang hi cung nong kai te lai nangmah reng lo an uar lo te tikah a zoh hmanh zoh duh lo lo aw. Nun cawn nun cawn. Kei zong ka rak theih hlan ahcun mu Pathian thlarau ṭhawnnak ka co. Bawipa nih khuaruahhar in a ka hman ve tikah ka uar lo nawnmi phung an chim a ngeih ka rak huam lo cu. Asan vancung pennak ka pemh tikah cun zeitik hmanh ah zal kai pe peng kei kha. Atu cu ka vai pum kho ti lo le mu. Zei bantuk hika hin a kaimi zong nih an chimmi an i thla an i khut kai ṭia respect upatnak ka pek dih hna. Zeiruangah pulpit cung ka kai tikah an ka ngei piak ve lo cun ka cei ko la cu. Vancung pennak cu a hmuh ning a kau tuk. Mi sualnak hmuh selo mah sualnak hmuh si ko. Kan Khrihfabu a dam lomi pastor ruangah secretary ruang bang bang ti selo mi piangthar vialte kan zaten thla kan cam lo tuk. Kha si cu. Bawipa nih kan zaangfah seh. Cucaah cun biakinn chung na kal tikah hin i ralring. Hon lei mah ning kir lei mah ning si nga lo te. Na lawi tikah thluachuah he na lawi lai cu lawmhnak he na lawi lai cu. Na hon lei na huam pah lo i kan Pathian na thangṭhat lai thazaang na la lai zeidah si thawngṭha bia kan ngaih tikah thla na cam tikah lunglawmnak he damnak he lawi ding si cu. Kha ruangah kan pale nih an chim tawnmi cu biakinn kal ah uico lamhnok nan lo ti cu. Uico khi lo kala busy tuk khi aw. Kar lai ten a lei ai chak pakhat nan tuah mim lo. Pathian nikum na zumnak le tukum na zumnak ai kha peng ahcun na ṭhang lo tinak si aw. Nizung nikum zong i thlacam huam lo tukum zong i huam peng lo. Nikum zong i thlacam lo tukum zong huam peng lo cam peng lo mu. Nikum zong i va le upat thiam lo tu zong i thiam lo peng. Nupi dawt thiam lo tu tu zong thiam lo peng ṭhan lo tang cheu nolh peng. Tang cheu nolh peng lo si ta hran a phak te hnga mu. Thluachuah na co lai lo. Cu biakinn chung na kal tikah i ralring tiah phungchimtu a ngan panga a me pakhat ah ralring tein va kal tuah biakinn a thiangmi si Pathian biaknak hmun si siang na si lo. Cuka i na va kal tikah zeidah kaa cawn khawh lai ti kha ruat deuh. Zeidah kai lak lai pastor nih chimi evangelist nih kan chimi cawn hika kaimi nih chimi vialte zeidah kai lak lai. Thluachuah zeidah ka ṭin lai ruat a ti. Cu ruangah cun ka ti tawnmi cu phungchim ngei tikah a ṭha bikmi cu mi chambau ka si ti ngei a ṭha. Kei cu ka thei pah ko ti ngai hmanh zeihmanh na caw bal la lo. Satan ruahnak si kha. Cu ruangah cun Bawipa na salpa hmangin na chimmi vialte hi ka cungah thluachuahnak tlung ko seh thlacam Bawipa bawmh hal a bawmh ko lai. Keimah nih ka tuah tawnmi te si. Cu ahcun zumtu pawl hi nun tampi cawn hau ti si. Cucaah ka chim pah lengmang bantuk khan Matthai ngan 33 relnak 44 ah vancung pennak cu ti lo chungah thumi rothil bantuk a si ti. Ai thupmi thumi an hmu kho lo. Tahchunhnak ah nan nan puan tangah khin pakhat khat something va thup law nan pa kawlter hmanh hmu bal la lo cu. Thumi dawh si cu. Vancung pennak cu lo chungah mipa pakhat nih a huah i diamond lianpi a man a fak taktakmi a thuh tikah an hmu bak lo he. Piangthar zong nih kan hmu kho lo, a lammi zong nih kan hmu kho lo, holh thei le holh kho mi zong kan hmu kho lo. Khuachia ṭhawl ko na phor nih hmu kho lo ti kha kan cawn cang kha. Lo thlo pa nih Pathian kan biak lo thlo bantuk si. Ai hmuh sual te a ze kan pe. A lo ning bak na cawk ti cu ka cawk bak ve cu. Ngeihthiamnak phen ah hin pei a thluachuah ngan tuk hi ṭah bu bak in mi kan ngeihthiam ko hna. A kan daw lomi dawtnak phen ah pei thluachuah kan pek. Khrihfabu a zoh la tu cu a kan dawmi dawt, a kan daw lomi dawt lo. A zei thluachuah me kan co hnga? A kan chawn deuhmi chawn, chawn lo deuhmi hrial. Khakha cu kha bantuk Pathian biak kha cu tila tila thluachuah na hmu lai lo. Tutan kan cawnmi hi na thei dih ko kha. An daw lo tu dawt tiang in Pathian kawl hmanh. Mi ngaihthiam tiang in Pathian kawl hmanh toidon nun nei tiang in thumi phen lengmang a si caah kan nih pawl zong kan hmu bak i American fimnak le rumnak zong kan kaltak dih hi bantuk in i cang ve ko. A donghnak le thluachuah a kan bungh hnawh ciammam cu. Hal len halo ka ti kha. Cucaah tawinak kan chim si ahcun a tanglei ah vancung pennak cu ti rili chung i chehmi sur bantuk a si ti. 47 nak ah nga phun zakip a tlaitu bantuk a si. Sur rili chung kan cheh tik nga phun vialte tlai dih. Vancung pennak chungah mi ngan na si tikah cun maw Pathian thluachuah kan pe law tangka kan here bang um lo vancung pennak a pemi kan duh paoh kan ei lo te. Kan i ra ziruang kan pum thiang thlarau bia kan ti kan theih. Kan pum he ai ṭeh lomi ei kan duh lo. Tahchunhnak ah coffee nan chiah cu coffee a duh taktak mi khi si hi a ka suai tuk cu cu mana Starbucks lawng ding mi khi cu evangelist suai cu a nga lo te kai phiat bak nizan ka ka mit ku tuk le hrai hnih bak ka din ko le zan zan cu ka ri bak kai hngilh lo coffee ka din lo nak sa tu zan zan cu kai hngilh lo zing le pali ti rong kei mi ka tuk le pathum rong lawng ki cu keimah sa tuk it kholo cu mu Kha van chia ta selaw vancung pennak a pemi hna cu kan duh paoh in rawl kan ei lo, kan duh paoh in bia kan chim lo. Kan chung le hin a fim tukmi Thiang Thlarau nih pum he ai ṭeh lomi a theih dih, bet lungput ṭhalo a theih dih, a kan uk. A min man ah Thiang Thlarau nih a kan control. Kan taksa a dam, kan mit a dam, kan paw a dam, kan ke a zatin dam dih cu. Kan thinlung a dam khawh ning hi mi huat a cel lo kan chung le nih. Atu cu vancung pennak pem lomi piangthar cu den i uah tuk. Nan cawnnak sang nan i uah, nan rum deuh nan i uah. Ka kha Bible ah kan hmu bal lo. Van kal ta sih. Hitin a ti, thil ṭha nan tuahmi hi ti mi zapi nih ka hmu hna si ti duhnak lungthin in zapi hmaiah nan tuah nak hnga lo i ralring u ti. Mathai ngan paruk a mi pakhat hau cawnpiaknak Jesuh cawnpiaknak miphun chungah Khrihfabu ah nan tuahmi thil hi mi zapi nih ka hmu hna seh ka thangṭhat hna seh tiin nan tuah nak hnga lo i ralring u Jesuh nih ti ko. Cucaah cun ekin nan phiami zong chera chika nan tuah a zei nan tuahmi vialte zong hi pastor nih pulpit cungah an in chim thiam hna zong a poi lo. Rawl nan ul lamang mi zong an in chim thiam hna lo poi lo. Bawipa nih a theih zong za tuk te. Ai thupmi ai thupmi a hmutu Pathian si cu. Cucaah cun zei kan ti kha dinfel timi cu nupi le hmu hau lo va le hmu hau lo nupi le hmu eh, mu pastor hmu hau lo Pathian nih a ka hmuh peng. Dinfel ti cu mah te lawng um i miding kha Bawipa caah miding zumh awk tlak zumh awk tlak kong kan cong bal lo nan nih cu zumh awk tlak Pathian nih zumhmi si a biapi taktak cu zeitluk man in thluachuah pe cang ning law ai phorhlaw ti lai lo ti a theimi cu thluachuah kan pek bak ko kan pale vialte zoh hna ca kha kan van kal ṭhan dih lai cuti an cuti nan cuti nan tuah ahcun Vancung khua ummi nan pa sinin laksawng nan hmu lai lo. Ini an in thangṭhat hna lai mah kha na laksawng cu sang cang ti. Kei zong thawngṭha bia tam tuk ka chim caah a caan ahcun Khrihfabu ah hin a dongh zan ah zikdai pipu chiatsernak chapi hna ka tuahpi tawn hna. Bat tak tein kan tuah tawn i kei zong kai bat tak ve ka ba bak ve. Mi tampi an hnap tuk he ni che chiatsernak bak in an luat ve. An zan mang ah Bawipa nih chawnh hna. An nungak le sualnak an tlangval le sualnak te Bawipa nih hmuhter hna i an kuai dih. Cu bantuk tan ahcun siapa kha ka in rak tuahpi hna ah khan mu ka thir ka thir ka thirfah vialte doctor sin ka kal zungzal mi kha nak bak khan alang tlang in nan tuah khu i khun cung ka rak um ve ka rak dam an ti tikah khin i porhlawt fawi te Bawipa nangmah na si e kun deuh deuh vancung pennak pehmi cu Pathian nih a kan hman deuh deuh toidor deuh deuh Pathian lo i nun kho lo deuhdeuh, thluachuah mu deuhdeuh, toidor deuhdeuh. Pathian he i ṭhen lo deuhdeuh. Vancung pennak a penmi cu nupi le an pal tik zongah a voi ah a rel selaw a dongh tiang ngaihthiam. Val an pal tik zongah a voi a rel selaw a dongh tiang ngaihthiam. Thluachuah ham zia kan thiam tuk. Ruangah thuhmi rothil a phen lengmang ai thu ca mi tampi an hmu kho lo. Kha khan hika ka van kal ṭhan lai. Cucaah mi kha thil an herhmi nan pek hna tikah midepde pawl nih pumhnak inn le zatlang lam ah an tuah tawn bantukin nan tuah nan tuahmi cu va uangthlar hlah u. Annih nih cun mi nih kan hmu hna seh ti hna seh ti duhnak in an tuah. Hi philh hlah u, an tuah man cu tling tein an hmuh cang sihmanhsehlaw nannih cu nannih nih cun mi kha an herhmi nan ṭhenh hna tikah nan nan hawikom ṭha bik man nih thei hna hlah seh tiin va tuah u ti. A thli te lengmang i tuahmi pawl rawl ulh te pawl zong khi mu kha bantuk vialte kha Bawipa nih a hmuh ahcun mi nih an in thangṭhat hna lo tikah thluachuah na hmuh lai ti. Ai thupmi kong tlawmpal te chim ka duh caah nanmah te lawng nih va hngal ko u a thli te nan tuahmi a hmutu Pathian nih laksawng an pek hna lai. A cheu cu kan tuahmi hi kan i phorhlaw tuk i phorhlaw hlah. Phorhlawt cu lungzum chuih tlaknak si. Kha kan van kal ṭhan rih lai. Hika hin hruaitu kan pale vialte hna Bawipa min in ca kan duhmi hna cu Bawipa na kan Khrihfa pa zong nih pastor zong nih hi zohkhenh ding na kan pekmi Khrihfabu hi zeitindah kan hruai hna lai fimnak rak ka pe tiah thla nan cam lai ti ni zan rak chim rak cam u kei zong ka cam peng nupi le fale hruai kong zong a thiang thlarau bawmh hal hau ka cam peng cu ruang cun Israel mi hna nih Israel mi hruainak ding kong ah Bawipa ruahnak an hal bal lo ca Bawipa nih sik hna Khoidah kan hmuh ti cun Jeremiah ngan pahra mi 21 ah. Bawipa kha ruahnak an hal bal lo ti. Ka mi hna kha ka mi hna khaltu hna cu mihrut mi nga men an si. Bawipa kha ruahnak an hal bal lo. Cucaah khaw an tong lo ti cu kha. Innchungkhar kar va le fale hruainak zongah Bawipa ruahnak kha hlau. Khrihfabu zongah Bawipa ruahnak kha hlau. A fim bikmi cu leadership thiam bikmi Jesuh si. Jesuh Bawipa bawmh lo ngah lo te. Rawl ul mana amah nih bawmh kan hau cu. Rawl kan ul lio tidin har tuk tidin zong amah nih bawmh hau cu. A kan bawmh ahcun fawi ti cu. Kha kan kal ṭhan rih lai. Kan i zuammi tu cu ti zei kan tuah hmanh ah Pathian sal kan si ti langhter si. Hnahnawhnak le harnak le retheihnak kha lungsau thinfual in kan in hna ti. Korin kuat nih a ngan paruk a hme pali ah innchungkhar kha nupi le fale a ṭha tukmi hruai a fawi tuk lai. Khrihfabu a ṭha tukmi hruai a fawi tuk lai. A ṭha lomi kha hruai hau caah khan Tuah ko la pastor ṭuan a har tuk la aw. A fim deuh a um si, fim lo deuh kan um, a thiam deuh an um, thiam lo deuh kan um, thlarau lei thuk um, thuk lo deuh um. Khuami zong ai khat lo mi, hmuning zong ai khat lo mi, hi vialte hruai fawi ṭung lo. Pastor te ca thla nan cam lo tuk ahcun a si ko lo. Cun pastor zong thla cam tuk hau cu. Rawl zong ul bak hau cu. Rawl dah kong kan cawn cang. Cuacun hnahnawh innchungkhar kar pa bik zong kan si ah innchungkhar kar hnahnawhnak vialte lungsau thinfual in kan in hna ti cu. Lungsau tein ai rawkmi rep, mi thinlung rep, mi khuamuh ning rep, zia rep, mah zong rep ve. Lungsau thinfual in kan in hna ee tiah Paul nih a kan cawnpiak. Paul mi men lo pa. Hruaitu fim hna cu ti van arfi bantukin an ceu lai i Daniel a ngan 12 ka chim cang nain ka dolh ṭhan lai. Daniel a ngan 12 me pathum ah hruaitu fim hna cu kan miphun Kawlrampi hruaitu si hna seh, hi nanmah ka a hruaitu American Laimi hruaitu vialte hna zong hi zeitindah ti Daniel ngan 12 me pathum ah hruaitu fim cu ti van arfi bantukin an ceu lai. An hruaimi hna kha mah i cawngia ha lo, i thangṭhat ha lo in an tuahsernak a dingmi le Bawipa nih a umpimi hna kha an ceu chin lengmang lai ee ti si ko. A mak taktak ka duh taktak. Si khawh kai zuam ve, kai zuam ve. Laimi ai rawkmi vialte rem ding ah Bawipa ka bawm law tiah thla ka cam a ka bawmh bak ve. Lam ding ah mi zapi a hruai hna cu zungzal in zungzal tiang arfi bantukin an si lai. Ka duh taktak. Innchungkhar kar pa bik Hruaitu ṭha thlacam nun Bible rel nun neimi na nupi na fale a lang lai. Khrihfabu hruaitu nan fel a lang ve lai. Van arfi bantuk an ceu lai. Miphun hruaitu a ceu lai. Mi nih phalh khawh si lai lo. Nanmah lila kha i veng u law na zohkhenh awkah Thiang Thlarau nih an pekmi hna turun zong kha ṭha tein zohkhenh hna u ti. Nu le pa zong innchungkhar kha hruaitu kan i ralring lai. Kan cawnpiaknak zong kan i ralring lai. Zohkhenh ding ah nupi le fale kan pekmi kan hruai ralring te thlarau le biatak kan hruai hna lai. Khrihfabu pastor le zikti lai Khrihfa pa hruaitu vialte zong nih member vialte kha thlarau le biatak kan kan hruai hna lai ti bak si ko. Kanmah hruaitu kha kan i ralring bak lai ti si. Kan chimmi le kan tuahmi i zul seh. Pa bik zong kha fale nih kan nun kha i zoh hna seh. Khrihfabu zong hong kan zoh ve hna seh. Thawngṭha chimmi le bang cu kan nun i tah lengmang kan hau ka ti. Mi nun tah hlah an ti hau eh kan tah u ca. Tah lo ngah lo te. Hruaitu timi cu an kan tah hau cu. Hi ka thawngṭha chim cung hi lei Pathian duh lomi rak tuah lengmang zin dah si khawh lai. Ngah lo te. Hong kan tah thluahmah na si timi cu. Tah lo ngah lo te kha kan kal ṭhan lai. Hi ka chimmi cu mi nizan ah khan ka chim cang na tlawmpal te ka van chap lai. Mifim cu ti A kaa chung chuakmi bia nih upatnak pek ti. Le cucaah cun phungthluk bia ngan pahra a hmel hi ah piangthar tiang lawng a za lo i piangthar caan hman a thiammi, caan upatmi, hmurka ai vengmi, thinlung ai vengmi. Si khau caah caan hman te na na thiam lo tuk, thawngthanh te na na thiam lo i sau tuk na thar ahcun na, na thawngthanh mi ngai huam la lo. Tawi fiang deuh mu. Hramthok thlacam na nih zapi cam in cam ding si lo cu aw. Tawi fiang deuh in mu. Donghnak thlacam hna nih tawifiang deuh in zeiruangah zapi ca thlacam cang cu aw. Kha kha bantuk tete kan thiam lo caah khan pum hi American ram le nan ni ram ah cun caan hi a man fak tuk caah khin khe pum nak voi can ton cu camping crusade si lomi zong ah khan aw pum a huam lo deuhmi cu an rim bak ko cu bantuk khan. Cu ruangah pulpit cung caan man na thiam lo tuk ahcun tette na khan nai mi lungfahter bantuk ka khin mi ṭhua pa bantuk mi soi pa bantuk na si ahcun nangmah kai nakin kai lo in duh deuh la. Kai nai ti ma khan eh kai hoi la balo si cang khi. A sau tuk lai kan ṭhuat lai. An rim lai an rim lai tuah hlah tuah hlah. Zeiruangah khual ka tlawng tuk le ka experience a tam tuk cu aw. Cu ruangah cun pulpit cungah thlacam bu tein tette khang la tawi fiang tein thlacam zong a sau tuk cam lo sau ngang cam ṭung pa man leh ṭung lo a tam tuk Tutan kan cawnmi vialte na tuah ahcun tawite thla na cam zong lih te lai kha. Keimah ka thei tuk cang hi cu mu. Hong ka zoh le zeitik hmanh ka thlam sau bal lai lo. Pastor pa pa ko hna nih cun na thlacam hi ka duh tuk le ti. Thla na cam bak ah record ka tuah colh ti. Ka rak i cawn ve la ti. Chia ko sila mu ka cu. Cucaah cun mifim mi cu meeting an tuah tikah Pathian mui sermi minung kan hawi pawl kha nupi farei cio an si lungfahter an duh lo. Mi sawhchi an duh lo. Tuak man an in sawhchi na duh ve men maw duh hlah sawh ve hna hlah ca. Pulpit zongah mi na ṭhuat na an in ṭhuat na duh ve lo kha tuah hlah. Kha bantukin na tuah si ahcun tette khaan na thiam, thlacam na thiam, phungchim, thlacam bu tein tawifiang tein chim na thiam lengmang si ahcun pulpit na kai lo ah ee ziah kai bal hnga lo an in ngai tuk lai. Kai nai tim te e kai cang lai dih tette khaan cu ngeih nuam tuk. Kan hlam tuk. Asan nan thiam lo tuk ahcun nanmah meeting tel nak nan i tel lo hna thiang deuh la. Kha bantuk si ca khan Pathian biak lawng za maw no za hlah eh. Nun tampi cawn hau. Kan pa le mifim pawl cu bia an chim deuh deuh, an bia ngaih kan huam deuh deuh. Voikhat an i pum lo ah an i pulpit eh, meeting an i tel lo ah kan hlam dih hna. Asinain ai uami bantuk mi zei rel lo bantuk i tuahmi pawl cu an van dir ah kan lu kan khun. Ze a kan ṭhut ṭhan la. Kan theih cang cu aw. Cu bantuk in a si caah oikhat zong khual ka tlawnnak ah mithi um i thawngṭha chim ding ka si. Hram thok thlacam cu hong dir le aw. Hram thok thlacam ti tawi fiang ti cam ding program up ding si ko mi kha kaw. Khi Laitlang ei an chung an hip an hip ta ding has tuak mai. A sau ko ning khua ka ruat le eh balo sang ka ti. Zapi ca nih a cam ding mi cu a lim cia dih cang. Khata khan kan tuah lai lo, ta kan tuah lai lo. Cu ruang cun Khrihfabu ṭhanchonak ding ah hin mu Khrihfabu ca phurit ka si maw? Khrihfabu ca santlai ka si maw? Khrihfabu ṭhanchotertu ka si maw? Na zoh lai mu. Kha bantuk pawl khual ka tlawnnak a tam tuk te. Tlawmpal zong hi ka kan cawn lio ka chim cang kha. Kha kha a hnu ah ka chim ṭhan te lai cu. Cun ku le ka nau hna sunparnak bawi Bawipa Jesuh Khrih a zummi nan si bantukin mi thleidannak zeihmanh ngei hlah u tiah Jeim ngan pakhat me pahnih Jeim ngan pahnih me pakhat kan cawn cang kha nan Khrihfabu ah pengtlang ṭannak khitia umter hlah. Kanmah tam deuh annih tlawm deuh kha bantuk a tuahmi cu nan thluachuah pit lai keimah nih ka thei. Khrihfabu ah a tlawm deuhmi tu kha dawt deuh ding kanmah kan tam timi power nei bantuk mu. A cheu cu zuri peng pa zong kha mu Khrihfa pa an tlin lengmang nak ruan na thei ko lo maw? Tahchun ah hin IV kan tam deuh. IV pa kha thlacam zong huam lomi mu biar din lawng a ṭhawngmi pa kha Khrihfa pa meeting ah IV kan tam caah kut thlir ah tling zungzal ko cu. Thlualam pa piang thar bak mi kha a tling kho ti lo. Kha bantuk pawl cu a dam lai lo. Naingan zi bantuk luhnak ah Khrihfabu dam bal lo. Khrihfa pa thim zongah Bawipa sinah thlacam ding si ko. Tutan cu Bawipa nangmah nih kan thim. Mi thinlung ah bia chim. A ṭhami nangmah nih kan thim piak. Adventist sawm hmanh ah hin mu Bawipa zeidah kan sawm lai, hodah kan sawm lai. Thlacam ding si aw. Kei zong kan rak cam lengmang ve hlan ti khan. Kha kan va kal ṭhan lai. Cu ruangah cun Khrihfabu ah thleidannak um ahcun Khrihfabu a dam kho lo. Mi kong i ceihnak um ahcun dam kho lo. Nizan ah tampa kan cawn cang ca. Anih chung khi ce, anih khi chung khi ce ti ceih lengmang nanmah te kanmah te mu. Mi soi ngam ding kan si hnga maw? Tahchunhnak ah hikan kan pastor te pahnih soi hna hmanh. Hei soi len hna lan tlamtlin lonak hei kawl len hna hmanh nangmah kha dai tein um law van chia ta nangmah kha i kawl ve hmanh na tei tuk hna la na zet that lo nangmah nai thei deuh cu. Khata kan thil kha ruah lengmang hau cu. Vancung pennak ah cun mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmi nan va si dah. Vancung pennak nan mah ta si ti cu a vancung pennak pem lomi mi chambaunak lawng kan hmu le kanmah chambaunak kan i hmu lo cu. Khrihfabu a dam khawh lonak zong hi mu pastor te rian lawng zong si lo, chairman rian lawng zong si lo, kan zate rian si so. Pem thiam ahcun Khrihfabu dam lo ti um lo te. Kan Khrihfabu khi kap lei ahcun khual ka tlawnnak vialte a puitling bik si. I i sik khawh si lo. Annih zuri pawl zong an um kho lo. Zero ah cun an ningzak hawi sin an chuak ngam lo. DC cu fathannak ah ṭha bak. Washington DC cu Pu Zo Tum Hmung nih cun Laitlang kan um ahcun a ti, Hakha um ah ṭha bik ti. Kawlram ah cun Rangoon ṭha bik ti. America ah cun Washington DC ṭha bik ti. Le kannih Khrihfabu Washington DC mi si khan ti kan ti lai. Khi ngak khi mino pawl ṭhannak ding ah ṭha tuk. Kha van chiah ta rih si law, nan biachim nan holh rel cu ti a zungzal in ngeih nuammi le ṭhami si awk si ti. Pulpit cungah mizapi ngeih nuammi le Pathian duhmi bia lawng na chim lai. Mi lungfahternak chim hlah. Va le sin zongah, nupi le sin zongah, fa le sin zongah a ngeih a nuammi, a thlum-almi lawng na chim lai. Na aw hi mi vialte nih thei duhmi Pathian thei duhmi si lo na chim lai ti si cu. Bawipa bia hi sui le ngun nak an ṭha deuh keimah cun mu. Kei cu Bawipa atu nan ni cu Bible rel kong kan cawng manh lo. Bible carel kong ka chimh tawn hna tikah ka ti tawnmi cu Bawipa na Bible thiang hi kei ka ca cun sui le ngun diamond inn nak ka duh deuh ee. Keimah mihrut pa milu vialte khuai men nak fimter dih. Ṭap thluahmah tawn cu kha. Nan biachim nan rawh lio cu a zungzal in ngaih nuammi le ṭhami si awk si ti. Aho paoh kha zeiti ka chawnh ah dah a ṭhat bik lai ti hngalh kha nan zuam lai ti. Zei kan ti kha ka nupi zeiti ka chawnh ah dah ka lawmhter lai. Ka va sin dah upatnak ka pek ai lawmhter lai. Biakinn ra ka hin ka pastor zeitin dah ka chawnh ah ka lawmhter lai. Hngalh khawh nan zuam lai. Telephone chawnh zongah nan i zuam lai ti si. Nun cawn nun cawn nun cawn. Pianthar hnu ah nun cawn nun cawn. Kha pasal ṭha pasal ṭha Jehoshaphat cu chanrelnak pahnihnak a ngan 19 ah chanrelnak pahnihnak ngan 19 ah a hme paruk nan tuahmi kha ṭha tein i ralring u ti. Khrihfabu miphun chung innchungkhar kar in nan tuahmi kha ṭha tein i ralring u, zeicahtiah nan biaceihmi cu minung ca si lo i ti. Khrihfabu meeting kan tuahmi minung ca si lo, Pathian ca bak ah si ti si aw. Pathian ca si ti thei lo. Tahchunhnak ah mu ka chim tawn ṭheu. Donald Trump or Joe Biden, Putin te pawl khi nan Khrihfabu meeting ah ṭhu ve hna selaw a dir zong na dir ngam pek la lo. Zeiruangah na ti hna te. Mena ho zong ka thiam hua ṭung la lo mu. Bawipa hi kan meeting tuahnak a ṭhu ve ko ti lo biapor bantuk ṭanhmi nei bantuk pengtlang ṭan bantuk hi samfang ti man a tuah ngam la lo. A thir min a thir lila cu minung kan fim lo tuk ca khin dakaw Pathian ca meeting ka tuah ti zong kan thei lo cu. Nupi le fale Pathian nih amah duh ding te hruai ding ah ti zong kan thei lo, kan duh paoh kan hei hruai ko cu. Khrihfabu zong i mah duh paoh hruai nga lo, Bible ah ai ṭial dih. Amah Pathian duh ning in hruai ding, Pathian biak zong amah duh ning in biak ding, mah duh paoh biak nga lo te. Zachiat tuk bu biak te pawl duh lo Bawipa nih. Dingfel thianghlim tein. Cu ruang pei zumtu thluachuah kan hmuh lo hi. Kan rawk dih hi. Cu ruangah a chim ṭhanmi cu nan biaceihmi cu minung ca a si lo i Bawipa ca a si, meeting nan tuahmi Bawipa ca a si. Bia nan bia nan khiah tikah Bawipa cu nan sinah aa tel lengmang ve ti. Hi nu cu Pathian dawtmi Khrihfabu general meeting, Khrihfa pa meeting mu church council meeting zongah Bawipa kan pawng ah te a ṭhu, Pathian ca meeting kan tuah ti hi theih hau. Ka naupa Chan Thawng Lian cu capo seh thiam tuk khi aw. Chan Thawng Lian khi thik lo maw, capo seh thiam tuk mi khi. Kan nih a chuak tuk. Facebook ah kan ca ṭial le kai sep le kan nu nih zei ka ti hnga hlo ko ah te ka hloh ṭhan. American pastor le Khrihfa pa cu Satan nih a zumh tuk cang hna le meeting an tuah tikah a telpi duh ti hna lo. Amah zong pastor si ve ko cu. Anih cu zei ka chim ti khi si lo, capo seh khi si ko, capo seh thiam tukmi si ca mu. A chim duhmi cu meeting an tuah tikah hin Pathian duhning an tuah la lo, Satan duhning an tuah la ti a thei tuk cu a zumh tuk hna la kal tak peng hna ti cu. Capo a simi su capo ah. Kha siahcun cucaah Bawipa ṭihnak cu nan chungah um seh. Nan tuahmi kha i ralring u. Zeicahtiah Bawipa kan Pathian sinah cun biading merh siseh, duhdan ngeih siseh, ziknawh siseh a um lo tiah a cawnpiak hna. Pasal ṭha Josaphat nih meeting tuah peng tlang ṭhan ngah lo. Mah nih agenda chuahmi a tlin lo ah ti si lo. Ka chim cang ka cha chairman nih cha chairman nih agenda pakhat ah voi thum dirnak nawl kan pek hna. Voi khat na dir tikah minute 5 lawng caan kan pek hna. Order a chuah amah nawl bak si. Meeting kai tu si ca. Nai thaw riangmah i nai ṭanh mi maw na chim mi a tlin lo i hawi dang minute 5 an ṭhut ah minute 10 na dir na chim. Voi thum lawng na dir la te voi nga na chim ka kha Khrihfabu hrawktu kan si cu. Kut thlir in tei cang hnu dai tin um cheu cu kut thlir te zongah thin hnan inn zong i va nupi le va chimh rih. Rian ṭuannak ah va zai rih. Satan nih an zoh le ai lawm tuk la cu kha. Mifim ka khan um bal lo. Dai. Bawipa a ṭihmi cu meeting a si lomi dai tein a nupi a nupi zong chim lo. Hika hin Bible ca ka rel ti lo nai kan cawn cang caah. Meeting tuahmi hna lawi le cang nupi le va chim ding si lo cu. Va le hna va chim ding si lo cu. Zeiruang tin ka thei tuk cang cu. Khrihfabu pulpit cung i secretary le church nih an than lan an theih cia dih cang si tuk hmanh. Abu kha bantuk Khrihfabu dam lai lo. Cu ruangah cun mu hmur ul kan cawng man lo ti. Hmur ul ti ka chim lengmang kha rawl ul hmur ul nun ul nan nih cu rawl ul lawng kan cawn hmur ul kan cawng man lo. Kan hmur hi aw na hmur te hi te bawipa nan sik la lo cu. Na mi kong che Mi kong cei zong hi a phun a tam tuk i ning lo le cang lo mi kong ṭhat lonak chim te hna Bawipa nih a fih cu. Na cei la na cei la. Bia ṭhalo kan chimmi ka khan kal an duh lo kan kal homan an duh lo kan nangmah sin kir ṭhan ko la. Bia ṭha nan chimmi nih an lawmhter, mi lawmhter hna Pathian lawmhter. Zeidah kan i thim lai? Herh lomi tuah hlah ca. Zeihmanh santlai lomi tuah hlah na ca ṭihnung cu aw. Kha cun kan va kal ṭhan lai i Khrihfabu chungah mu a lung chung i huatnak a ummi cu hlennak in a thup lai nain a ṭhat lonak cu mi zapi pumhnak a lang lai ti. Na thup cuahmah lengmang lai hi ka lungput ṭhalomi zei ṭhalomi zeidah zeidah tuah lengmang mi cu ni ni khat ah Pathian a phozar ṭhiamṭhiam lai ti si ko Khrihfabu ah. Cucu phungthluk bia ngan 26 me 26 kan hmuh. Midang tlaknak ah khur a comi cu cuka cun amah a tla lai. Midang nennak ca lung a hriltu cu amah nih amah lung nih a hrit nih a hrit la ti cu. Mi hi cei in ka tongh hna na ti khi aw, ka tei hna na ti khi aw, nemam nemam Pathian ah na rak sung diang cam na diam cam amah nih an tei tuk. Ka hi kan hling na tu caah ka le khin fasual neihnak in accident tonnak in rianṭuannak tlamtling na zun thluahmah ko lai. Awnak na zun ko lai. Na zum maw? Thla a cam tukmi le Pathian lawnglawng a duh nih kan chimmi zum ko. Nangmah nih Bible carel na huam lo tuaktan hlah. Thlacam zong huam lo, Bible carel zong huam lo. A zeihmanh tuak hua lo a chimmi ka zum lo ti phun. Tuak duh hlah ti duh hlah. Kha cucaah cun kha ruangah khan ka chim lengmang mi kha mu. Mi nih ṭhatlonak cu ṭhatlonak a lehrulh ahcun a innchung in ṭhatlonak ai ṭhial bal lai lo ti. Nan pastor nih a palh sual i nan ngaihthiam lo ahcun nan zaw dih lai. Minung a si a palh kho ve. Chachiam in a palh sual a palh ding tein dan a tat ahcun ai rawk dih lai. Na nupi nih a palh a palh ding na zuan hnawh ahcun ai rawk dih lai. Na fapa nih a palh palh ding ṭhuam hmanh nan rawk dih ko lai. E, na fapa kha a palh lo cun ngaihthiam hau lo. Na fanu kha sala sala na nupi kha a palh lo cun ngaihthiam hau lo. Nan pastor le nan chachiam te pawl zong an palh lo cun ngaihthiam hau lo. Palh lawng ngaihthiam hau. Cu hmanh ahcun a nganpi ngaihthiam kha a thluachuah ngan. Hi bantuk hi Khrihfabu pem selo dai ṭhen kho lai, la bui kho lai. Atu tham cu khong tulul in mu a palh hrim ti dan tat thluahmah dan tat thluahmah tan ngah lo te. I ngaithiam law tin lakah cun nan ai ṭhial kho lai lo e ti van i ngaihthiam bak ah Satan a sung ti ngaihthiam nun neimi thluachuah kan co ti cu ruangah kan zei kan ti kha ngaihthiam nun na neih khawhnak dingah ngaihthiam ding an pek lengmang lai na nupi an pek caan ngaihthiam ding in na va an pek caan na ngaihthiam lo cun caminpuai na sung na ong kho na on hlah lo na phit hau lai dawt ding an pe na daw lo caminpuai na sung Dawt ding an pek lengmang na dawt lo peng na sung peng. Ka khin num peng lai. Thluachuah na co lai lo. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah usih ti. Khrihfabu chungah ṭhatnak tuah ba hlah. Na nupi cungah ṭhatnak tuah ba hlah. Na va cungah ba hlah. Miphun cungah ba hlah. Zeiti ka hin kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan ka phan ve ko lai. Eh, Bible ca hi Galati ngan paruk mi pakua. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam usih ti. Nupi le cungah ṭhatnak tuah i zuam, vale cungah, Khrihfabu cungah, eh, khoika khoika mu pastor te a cung paoh zongah khan a zuam bak in nan zuam lai ti si. Ṭhutbun cun tuah khawh si lo. Zuam hau e. Kha sia cun tuahnak kong tlawmpal te. Tutan ah kan cawnmi vialte a ṭha ngai timi thluachuah nan co lai maw? Co hlah. A tuah taktakmi. Pa kong kan cawn, nupi le fale cungah tuah colhmi, Bible rel kong tlawmpal ka chim, a rel taktakmi. Rawl kong kan chim, a ul taktakmi. A tuah taktakmi lawng nih thluachuah co si. A ṭha ngai te thluachuah nan co lai lo. Tuahnak kong te kha mu tlawmpal te chim ka duhmi cu cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le tuahnak kong hi sermon pakhat bak si ve. Zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat law thil dang vialte tuah taktak lawngah thil dang vialte pek khawh. Ka pa ka pa timi paoh vancung pennak chung nan lut dih lai tinak si lo. Ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng an lut lai ti kha. I ngaithiam u ngaithiam toidor toidor. Bawipa nawl ngaih ngaih. Na nupi daw daw na va upat upat. Cera chikat pe pek kha bantuk a tuah taktak mi lawng dut an lut lai ti cu. Tu chun nih na duh paoh na tuah khawh. Right freedom hi ramdang ah ngan tuk caah Pathian law nakin a ngan deuh an chi I mean vawlei law nakin a ngan deuh an chia. American zong law nih a kan uk i law cung ah ahohmanh kan kai kho lo. Asinain Pathian law Jesuh vialte law law vialte hlawt dih. Cucaah tu chun nih na dum paoh na tuah khawh. Keimah nawl, keimah nawl nu zong nih mu this is America ti si, right vialte kanmah nih kan ken ti si. Kha bantuk vialte kha thluachuah hmu lo ding. Kha bantuk a si caah tu chun ah kan fanu kan pa hna zong mi vialte nih na duhmi paoh na tuah khawh. Asinain na tuahmi vialte a vaivuan ding um lai lo i Pathian biaceihnak na cung a phak tikah cun a zei reih a zei lawh a mang ai mang kho lo. Na nai muai cawk la lo. Hihi miphun dang nih an thei kho lo. Kei hopoh ka ti ko hna ka fale zong mu nanmah nawl na si ko ee. Kan thei lo zong thil in tuah kho ko ee sinan Pat hmutu Pathian nih bia an ceih ni ahcun a zei law le a zei rel a freedom a khi zong na hmang kho lo na cei cek lai. Kan tuahmi zun ṭhan si ko cu. Ti kha ka chim pengmi si. Le cucaah cun hika na chimmi cu cucaah Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi nakin nan fel deuh lo ahcun vancung pennak chung nan lut bal lai lo tiah Matthai ngan panga hme pakul ah kan cawnpiak. Farasi mi hna cu lenglei in an tuah i kannih vancung pennak penmi cu tuah lo khawh lo um lei chunglei in kan tuah. Anmah Farasi pawl lunglak te nga lo te. An kan ti lo. Kan fel deuh amah nak. Lenglei tuahnak si lo chunglei tuahnak. Khakha a kan cawnpiak. Cu ai ka chim ṭhanmi cu a bia kan theih poah a za tiah nanmah le nanmah hleng hlah u. A bia kha a bia cu a tuah tu in tuah deuh u ti. Jeim ngan pakhat a hmeli kua 22 ah A bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk hi an si. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le amah aa hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha aa philh ti. Thlalang ṭha tein nan i bih i dawh tein kan nu zong nih ṭap nan kal minute panga pahra nan zawt nan thei ti lo cu aw. Tutan kan cawnmi vialte a tuah naisai ṭung lomi cu kha bantuk khan an si lai. A tangah van chimi cu sihmanhsehlaw ti pianthar hnu hin mu mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein aa bih i kan cawnmi vialte kha ai bih zungzal i Bible ṭha te ai zoh peng i a ruat peng i a theimi kha phil loin a tuahmi pa cu ti kan cawnmi vialte kha phil loin tuah thluahmah taktak i a ruat pengmi pa cu A tuahnak nih khan lawmhnak a pek ee ti. Na tuahmi thil ṭha vialte na van co tikah cun lunglawmhnak lawng te cang ko lai ti si ko. Lunglawmhnak lawng te cang lai. Cu ruangah nannih Khrihfabu zong Bawipa nih zaangfah hna seh. Siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih a me pathum ah David nih a fapa Solomon ro vui. Cun zei na tuahnak paoh ah le khuazei lei paoh i naa mernak ah kha na hlawh a tlin nakhnga ti. Maw Khrihfabu vialte hna le miphun vialte dawtmi vialte hna, zei nan tuahnak paoh khawng nan ton i nan hlawhtlin nakhnga ti hei khat. Moses phungbia cauk chungah aa ṭial bangin Bawipa na Pathian bia beuhmi kha na zulh hna lai ti. Khoidah kan hmuh? Bible. Bible cu Pathian nih minung an kawlnak si, Pathian thawchuah hnawhmi si caah Bible hi ṭha tein nan rel lai i na zulh lai. Pathian biabeuhmi kha na zulh lai i ti amah lam kha na zulh lai i a nawlbia le a phungbia le a phunglamnak kha le a hngalhternak hna kha na ul hna lai. Zeiruangah? Na hlawh a tlinnak hnga ti. Bible rel ngai ṭung pakhat nunpi lo ngah lo te ti kha. Kan relmi tete nunpi a biapi tuk mu hman colh. Kha tikah khan na hlawh a tling lai ti. Bible ah sui le ngun nak ṭha deuh tikah Joshua ngan pakhat a me pariat ah Joshua ngan pakhat me pariat ah hi phungbia cauk nih hin na ka chuahtak hlah seh ti. Bible nih na ka chuahtak hlah seh. Nu le pa vialte hna nikhat ah nazi chia tel Bible rel lai aw. Na Bible rel hi na fa nih ka pa hi nikhat ah nazi a cheu te tal minute sawm la li nga tal Bible ca a rel peng ti hi na chung chuak fa nih hmu hna seh. Na khup nai bil hi thla na cam i na fale aw te thla an min chim thla na cammi hi na nupi na khua chungah na fale na khua chungah lut lengmang seh ti kha. Cucaah kan himi na ka nih chuahtak hlah seh, sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. Bible kan cawnmi le mu Bible vialte hi chunzan na ruah hna lai. Zeitintiah khi tikah na lam kha a tluanter lai i khi tikah khuaawng na tong lai. Bible hi pei zumtu hna kan lam hruai kan hruaitu si ko cu. Hi rel na huam lo cun a ṭhannak le a thluachuah hmuhnak ding um lo. Bible ah nu le va dawt ning ai ai ṭial, i chawnh ning zong ai ṭial, hell kong vancung kong ah ai ṭial dih. Scientist hmanh nih hngal kho lo. Scientist nih hngal lo tu ah khan zawng minung kan chuak ni ti cu ningzak in hell an dah tlak lo ah. Scientist nih fim tuk nan ti cu Pathian he ruang a chiahmi hna seh le Pathian um lo an ti. Zawng minung kan chuak an ti cu. Thi hnu kong zong an thei lo, hell kong zong an thei lo, thlarau kong zong an thei lo. Zian um ve ne Bawipa nih ruang chimmi si ko. Kha kal ṭhan si law mi na boi boi Mathai ngan paruk mi pahra na pennak cu rung tlung ko seh ti vancung ah khin Pathian pennak a tlung pengmi kha Jesuh nih vancung i a tlungmi kha vawlei a tlung kho kan nun lio fil ko ti ca khan vancung na pennak tlungmi kha vawlei rung tlung ko seh ti vancung na duhnak an tuah bantuk vawlei na duhnak tuah si ko seh ti vancung pennak chungah lut cangmi hna hi kan i lawmhnak hi Bawipa nawlbia Bawipa duhnak tuah si ko cu Kha vancung pennak chung a lut cangmi cu kan ruah khawhmi vancung amah duhnak tuah lawng te si caah thluachuah rel cawk lo hmuh si cu. Vancung i thluachuah kan chiah pekmi vawlei zun thluahmah si ve. A tawinak in Isaiah 50 rel hlei khat ah midang rawhnak khua a khang lengmang mi hna nan dihlak in nanmah khuakhan mi lila nih an bawh an bawh eh, an hrawh hna lai ti. Mi ngaihchiatter midang rawhnak dingah khuakhang laireltu vialte hna Khrihfabu chungah miphun chungah Nanmah khuakhan lairelmi le tuahsernak nih hrawh dang ah an bawh ve ko hna. Kan rawk e, khawng kan tong lo nan timi vialte khi aho tuahsernak man si lo. Nanmah lungput tuahsernak a theitlai. Thluachuah kan hmu e nan timi vialte khi nanmah tuahsernak theitlai vialte. Cu ruangah cun cu Cucu Bawipa hrimhrim nih an cungah a tlunter lai i temnak an in lai tiah a ti. Bawipa nih a kan cawnpiak. Nan Khrihfabu ah mi a ngaithiam cuahmahmi paoh thluachuah nan hmuh lai, ai toidormi thluachuah nan hmuh lai, a dingmi thluachuah nan hmuh lai, pekchanh nun neimi thluachuah nan hmuh lai. Khrihfabu ah mi lungfahter lo thluachuah nan hmuh lai. Khrihfabu ah mi lungfahter thil ṭhalo tuahmi cu nan zun thluahmah ve lai. Zun thluahmah ko lai. Ai toidormi nih thluachuah nan hmuh lai. Kan cawn cang ca tampi holh ti lo mah cu mu. Cucaah cun hika hin uh, ka van kal tak ko lai mu. Thla nan cam kan cam tikah zei ka ti kha Bawipa ka hmur ah vengtu thlarau ka chiah piak law ka thinlung uktu thlarau ka chiah piak. Bia ka chim tikah kai palh sual nak hnga lo ka lei le ka hmur ka dang hi ka veng. Bawipa sinah bawmh hal. Kei zong ka hal peng ve cu. Ziruang ti cun Pathian nih rian ṭuan a ka fial tikah mithin tawi tuk ka si. Bawipa na rian ka ṭuan tikah mu thla ka cam i mizaw na damter hna lo ahcun na rian ka ṭuan kho lai lo. Thawngṭha ka chim i mi na thlen hna lo ka ṭuan kho fawn lai lo. Mithin tawi ka si caah ka thin a tawi cun ka mui ah ka aw lang lai ka ṭuan kho lai lo. Ka zaangfah ka thinlung ah control tu ka chiah piak law ka hmur le ka lei dang hin ka control dih tiah rawl ni sari ul bak. Cu lawng si lo ka cam lengmang caah a ka ven. Cu lo cun kan nih pawl kha biachim kan thiam lo. Phungchim zong kan thiam lo, cawnpiak zong kan thiam lo. Asan hi tluk a thiam lomi nih kan van chim tikah Pathian sunparnak lang peng cu. A kan ven a kan uk, kan aw thluachuah pek. Minung kan aw thluachuah pek lo ahcun khuachia zong kan ṭhawl kho lo. Mizaw zong dam kho lo, kan chimmi zong a ṭha dih ko nain hohmanh nih thleng lo. A ṭha ngai tein ti minung an i remh kho lo. Kan aw Bawipa nih thluachuah pek hau cu. Na fale na cawnpiak hna hmanh ah na aw Bawipa nih thluachuah pek lo cu an i an i nunpi lai lo, an i thleng bal lai lo. Bawipa a ṭihmi a nawl ngaimi nih na fa na cawnpiak na aw Bawipa nih thluachuah pek lai. Na nun ah pakhat hmanh um lomi kha cawnpiak lo, Pathian nih thluachuah pe bal lai lo. Pe hlah pe hlah phung si te. Kha ruangah khan Salm fung lei kuarelnak 14 ah ka kaa chung bia hna le ka lung chung ruahnak hna cu nangmah cohlan awk tlak si ko hna seh. Maw Bawipa ka lungpi le ka tlantu ti. Ka van i sermon cu ka duh taktak. Ka lung ka kaa chung bia hna le ka lung chung ruahnak hna cu nangmah nih ser hna law it ka control hna law nangmah cohlan awk tlak siter ko hna maw Bawipa tiah thlacam ding si. Salm fung za le fung 41 141 relnak pathum ah Bawipa ka ka in vengtu ka chiah vengtu ka chiah piak law ka hmur ah cawngtu ka chiah piak ti ka van i sermon cu a ṭha tuk cang. Bawipa nih a kan ve Bawipa nih a kan Cucaah khika chuni kan cawnnak zong ka chim bantuk khan mi tampi cu pastor ṭha an kawl i anmah ṭhat ni tim lo. Khrihfabu ṭha an kawl i anmah ṭhat ni tim lo. Mi innchungkhar kar thluachuah miding felmi le thlacammi annih chung cun ṭha tuk ti kanmah nih cam ve thluachuah hmuh kan i tim lo. Nannih Khrihfabu cu Khrihfabu ṭha nan kawl lai lo nanmah ṭhat hmasat. Miding nan kawl lai lo nanmah din hmasat. Kha bantuk nan si ahcun khoika paoh nan um kho dih lai. Keimah cu khoika paoh kum kho dih lai. Um khawh lo ngah lo. Kanmah kan ṭhat cu kho paoh kum dih. Na ṭhat lo ahcun khoika nung kho bal lai lo cu. Cu ruangah cun Khrihfabu ṭha an kawl i Khrihfabu ai rawkmi a remtu ding si na lakah piangthar vialte Khrihfabu ah keimah mangin Pathian sunparnak lang seh ti ding simi kha zeitindah mu pastor te he maw upa he maw an i ṭe lo ruang khan pum lo bantukin an um. An zaw chin lengmang bu ṭhial an duh cu. Cu ruangah hika Khrihfabu hi nai ṭhial hlan lo cun na family si cang. Hika Khrihfabu zeitluk in dah kai nuamh khawh lai ti kha nangmah ti na tuah hau cu. Pakhat khat pakhat cung lungfahnak na nei sual, minung an si an palh kho, na palh kho ve. Kha tikah pum duh lo bantuk na na tla chin lengmang lai si na lai na rawk dih lai. Mi sin chuah zong nai nuam ti lai lo. Kha ruangah no so salo fon chin lengmang fon chin i ṭan chin lengmang thla cam chin lengmang pek chan nun nei chin lengmang ṭan chin lengmang tikah nangmah ruangah thluachuah tlung lai cu. Kei zong ka ti ko. Keimah ngun chum ruangah CBMC Chin Mission Church khi keimah ruangah min nei bak seh ka ti. Tu tiang ah cu Bawipa nih a tlinter bak ve. Hote Khrihfabu kan Khrihfabu min ka chim. Na pastor ho ani ka chim. Zeitin me si? Me Khrihfabu pakhat ah evangelist panga nan chuak. Pathian nih hman lawng te nan si fawn ti. Oh, rawl pe kan ul tuk cu. Kha nan rak cawn ve lai kha. Hi kan fale pawl ngakchia pawl hi mu evangelist pastor min thang chuak na si ti nan duh maw? Zung thu bawi pian thar bu tein a Norway ram sersiam tu sina si nan duh maw? Thla tampi nan cam hau cu aw. Nan zia nan rem dih hau cu aw. Mah ka ka kal na ka chim pengmi cu. Le cucaah cun kan tuahmi vialte hi mu thil ṭhalo a tuahtu cu ti thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho a si hmanh ah a tuah man cu a hmuh ko lai. Kolosa ngan pathum me me 25. Khrihfabu chungah miphun cungah thil ṭhalo na tuah man cun na hmuh ṭhan lai, thil ṭha na tuah man cun na hmuh ṭhan lai ti bak si ko. Ka sualnak cu nangmah nangmah cungah nangmah cung hrim ah si a ṭha lo na ruahmi cu ka tuah. Cucaah bia na ka ceih tikah na hmaan ko i sual na ka phawt tikah na ding ko tiah David siangpahrang nih thlacam. Samson nga le pakhat relnak palinak ah Uriah nupi Bathsheba i pimi kha Uriah nupi cungah Bathsheba cungah ti lo Uriah ralram ah thatermi kha mu ralkap nih a thah ti lo ralkap ka thahter hna ti lo Bathsheba cung i sualnak ka tuahmi kha nangmah cungah a si. Uriah cung ka tuahmi nangmah cungah a si ti. Cucaah bia na ka ceih, dan na ka tet tikah na ding ko e. David siangpahrang nih. Kei zong tlangval le sual tukmi ka si, Bawipa nih bia ka ceih tawn. A ka ceih tikah Bawipa bia na ka ceih lo ahcun dan na ka tat lo ahcun na ding lo tinak pei si lai cu. Ka nawlmi le thla ka cammi a tlam tuk. A ka ngaihthiammi a tam tuk nan a fak takmi sualnak pawl kha a ka lehrulh. A ka lehrulh tikah ka pasal ve ca khan Bawipa dan na ka tat lo cun biak awk tlak na si lai lo. Dan na ka tat ruang hin na ca zumh awk tlak ka nung lai. Bawipa ai lawm tuk thluachuah rel cawk lo pe. Kha kan va kal ṭhan lai. Khual ka tlawnnak kip ah hin mu kan pastor te nih an kan leng lo ee ti si lengmang. Le nan nih ram cu ai lo lo. Nan nih ram cu pastor zong hi lahkhah zeitin dah nan i pek ka thei lo half lawng nan i pek ti si le mu. Pastor cu zong fawi la lo ka ti cu. Member nih le nan tam hoi lo. Lahkhah tampi pek ti le pe kho lo ding bantuk zeitin nan um mu. Khual ka tlawnnak kip ah ka timi cu pastor hi lahkhah tlawm tuk ahcun an lungre thei tuk i bill pe kong lungre thei tuk. Le khual ka tlawnnak kip ah pastor hi Khrihfabu nih motor cawkpiak hna ka ti. Motor cawkpiak hna lahkhah tam deuh pe hna u law inn kip zong ah thlacam an vak kho deuh lai. Full time in thazaang dihlak tein an ṭuan lai. Atu cu taksa nan ṭuan pah. Khrihfabu kan zoh kho lo bill pek nih a hrem pah hna. Le na ni ram cu phundang deuh kal caah kan i zuat lei cun ka timi cu telephone zong cawkpiak ding an si, motor zong cawkpiak ding an si. Cun lahkhah zong tam deuh in pastor nupi full time rian ṭuan hlah. Ha part time lawng ṭuan law a nu len rawl ul thla cam. Kum hra hrawng ah a thluachuah ai dang tuk keimah nih ka theih cang ka ti. Ka nupi rian ṭuan bal lo. Kan hnu lei bak in rawl a ka ul piak thla cam. A thluachuah ngan tuk cu aw. Nupi le mitthli tla cam ahcun a kal ning a ṭhawng tuk. Ai thupmi thil hmuar ko lo kha. Curuangah cun pastor te zohkhenh ning zong biapi kan pastor nih kan leng bal lo ee an ti. Aw si maw? An kan leng bal lo ti zai lengmang tak an si lai lo mu. Pastor kan in ngai rak kan leng, thla rak kan campiak, ka fale thluachuah rak pe hna nan ti hna lai. Cu hnu ah lakphak ti man te nan ron kho ron ko hna, rawl nan pek pe ko hna, nan neih lo pe duh hna lo ti. Cun pastor sin lawng benefit hmu duh hlah u ca. Pastor te kha mu na pastor a si cang hnu ahcun na pastor a si hlan ah na rak uar lo ngai zongah a si cang hnu cun dawt khawh nai zuam hau i thla na campiak rawl nul piak hau. Cu hnu ah hong kan leng pastor pa rak au hna an i lawm ve lai. Cun pastor sin benefit lawng hmu ding si lo i pastor te ca thla cam tuk mi paoh cu thluachuah nan hmu ko lai. Keimah nih ka theih tuk cang. Khrihfa pa sak Khata kan member kha mu mah le rian cio rak um cu kha kha kan tan cio si ahcun Khrihfabu dam lo um kho lo cu a cheu cu an la kha tlawm te i eh khuasak tin an lungre thei ka zaang an fak tak khual ka tlawnnak ka hmuh pah tawn hna cu hiti na si lo hiti na si lo Pastor te nan dawt hna ahcun mu thluachuah nan hmuh lai ka ti lengmang. Pastor ka ṭanh hna si lo. Ka hmuh fian tuk Khrihfabu vialte kal ca. Kan nih Khrihfabu zong ka si ko. An zaten zero ma lit motor an cawk piak dih hna. Telephone man a ṭha bik. Gas rawn piak dih an si aw. Kan khet worker tiang an dakaw khet worker mu zohkhenh tu kha. Mirang holh thiam mi si motor zero ma lit cawk piak si. Lahkhah tampi piak si ve cu. Khrihfabu a buai kho lo cun biakinn zohkhenhtu kan nei rih. Khrihfabu a dam taktak mi cu. Kha kan Bawipa nih khan rak kan zaangfah cun zarhpini ah hin mu zarhkhat chungah rian na ṭuan tikah hin zarhkhat chung damnak an petu dah si Bawipa. Na kut dong na ke dong a dammi hi rel hmanh pakul reng lo hi aw. Na tahchunhnak ah nazi pakhat i na hmuhmi beh lahkhah te tel khi cu zarhpini thawhlawm ah cun rak sanh hrim. Tlawmpa nan nih lei tangka cu a puah tuk le a rel zia thiam tuk lo le mu. Fanga fangra le nga American tangka mu 20 hna mi mu fanga fangra lawng set pek zit met su mu ko nga mu. Na san tik zongah khan na zarhkhat chung damnak ka petu Bawipa na cung kai lawm tuk na ti lai. Na san tikah khin zeidah na ruah? Ahodah na pek? Bawipa nangmah kan pek. San sawsawh hlah, na thinlung Bawipa na hmuh tuk cu. Hiti ka tuan hun thluachuah ka hmuh tuk cun chera si ka pek zongah ka chim cang kha. Pe sawsawh hlah. I tlaih law thlacam. Bawipa, ka rak in pek lomi ka leiba kha ka thih tiang kan cham ko ti lo. Ei ka nan ram ah motor credit in caw law na cham lo cun credit bureau an in send ko lai cu. Lim na cawl khol balai lo. Pathian cu fir na fir rel tung lo mu. Tangka mi ta lak i fir rel tung. Cu ruangah sera chik na pek lo ahcun zeidah si lai? Na tangka hi Kawlram ah a zut thulh lai, motor a zut lai, tampi na hmuh ko lai nan pakhat a tang lai ko la, a zunak na phit cawk la lo. A him lai lo. Fasual na nei te lai. Chera chik na lak caah. Aw Norway na phan ko nain chungkhar a buai pengmi nan si la. Thinlung a zaw lai, thlarau zaw lai. Pek i thluachuah hmuhnak lawng an chim. No, pek lo ah ṭihnung tuk te. Nan miphun mipi chiatsernak tluk a tang ka chim lai. A timi kha chiatsernak saron rawhralnak kan tong ko lai cu. Hi cu ka fian bak mi keimah hi Pathian biathli ka theih tiang chiara si ka pem lo cu aw. Ka van pem tikah cun laksawng a ka pemi vialte thluachuahnak kal piak dih hna. Kai tlaih. Bawipa ka rak in pek lomi tam tuk ka thih tiang ka cham ko lai. Atu kai tlaihmi te nangmah kan pek. Evangelist fangkhat na pek zongah, pastor fanga na pek zongah, Bawipa nangmah kan pek. Thluachuah a tam khawh ning keimah theih cang cu. Cu ruangah i tlaih lo pe. Kei zong khate bak ka tuah COVID-19 lio ah khan upa te nih kut ka ram ah lak si. Kut ka ram lak ka duh lo an an pawng ka kal. Thla ka cam. Motor thla lawng rak ka ka lak ter hna. Hiti ka tuah nu hi thluachuah ka hmuh tuk caah i cawn ve. Atu hi pastor Daladi pastor pa pakhat nih cun ti cu sa chung kha na chim hi kai cawn le ti thluachuah ka hmuh tuk ti kai lawm tuk ti. Ai cawn mi an tam tuk. Chira chi kan pek tikah chim ding an tam chira chi ka cawn na zi pakhat tampi chim si khan ngaihchia ngai simi belte cu chira chi ka pek um ti lo ti au min um. Chira chi kan pek lo ah tin dah hani dah khoi dah bill kan pek lai mu. Pastor la kha zong tin dah bill vialte kan pek khawh lai. Cheuhra cheukhat te pe law ti au lengmang hmanh ah pe duh lomi cu pek lo chim ah an i lawmh khawh ning khur cu. Nanmah zurur ma hin pastor pali hrawng kan i tong cu. Sia chung ani kan sawm hnu khan kan cheuhra cheukhat 35% 40 a zor an ti. Pek cheu kua zong mah ta cheu kha zong mah ta tian aupi tikah an i nawn nok dih pe duh ti lo an rawk dih an rawk dih. Kei cu ka ti ko keimah chimmi tu zum thluachuah nan hmuh lai. A chimtu keimah a pe bakmi thluachuah hmu bakmi ka si ka ti ko cu. Ka fale man an zawt ṭung lo ee. Bawipa nih chera chikat fel te na pek cun na hlawh a tling cuahmah lai. Na tangka kuang a khat cuahmah lai. Cun zeidah si? Na fale man an zaw lai lo. Sianginn kainak kim khawng nan tong lai. Pe hlah ca nai mui cawk te la lo cu. Lungre theihnak phunphun na va chim ngai lai lo. Zeidah nan na nupi chim ngai lo. An nan rawk te lai. Keimah nih ka theih. A tang le chira chikat pe kong tlawmpal ka van chim ṭhan lai mu. Cucaah cun mi tampi kan pem lo, kan pem lo. Kan nih American hoi hna cu 501c3 he pehtlaimi kan si le cozah nih duh ti poah check khawh kan si caw. A ui nih ṭhuat zoh peng a si. Min ṭial lo te hna naupi caw. Ṭial, ṭial. Vulei cung nih khawh cu vancung nih khawh si ve caw. Min ṭial lo chimmi nih Khrihfabu tam tuk a hrawh. Cozah nih an check hna i hi khua dah luh ti a piak khawh black money an ti cang lai cu. Canada khua ka tlawnnak ah pei a donghnak zan ah pastor pa nih a ti cu siapa kan Khrihfabu ah min ṭial lo a rak lut i kan buai tuk atu hi. Min an ṭial lo ciammam i ho nih thawh ti zong thei hlah. Thaizing ni khat ni hi cozah nih kan ra lai an kan ti. Zan khuadei te Khrihfa pa le pastor biaknak kan dih hau. Lin ṭial dih hau ti. Ani nih zat pek ah zat chuak pia dih hau cu aw. Zia herh lo mi nan tuah ti aw. A hong le kan chim tikah cun min ṭial lo lut ciammam ti. Mirang pawl nih biakinn cawk zongah income an zoh, zei poah an zoh dih, black money khua nan lak mai ti cun an duh poah kan tuah khawh. 501c3 he pehtlaimi kan si ahcun ṭha tein min ṭial. Thezara record cu vancung record ve. Fel tein kha kong van chim ah tam deuh lai. Ka experience tam tuk khul ka tlawnnak ah. Ṭha tein min ṭial ding. A lu chuah piah piah viar ding si. Kan tuahmi vialte Bawipa cungah kan tuah ti lungput ngei kan tuah hna lai mu. Chera na check na pek Bawipa cungah, thawhlawm na pek Bawipa cungah. Fangkhat pek ah maw a thluachuah tam deuh hnga fanghra pek ah fanghra. Fanghra pek ah maw thluachuah tam deuh hnga fangkul fangkul. Fangkul dollar fangkul khi nan nih lei tangka zeidah si hnga? Zali. Zahnih. Zahnih tal cu na pe khau cu na ning zak lu maw? Damnak an petu, motor an petu, inn le lo an petu. Pe, oi khat ah zakhat ca ka san caw thawhlawm ah kheng nan khol cu sang ah nungak nu nih a van rel le e aho nih dah thawhlawm thla ai palh ti cu kai pal lo ka san taktak mi si cu fangkul thluachuahnak kan dollar zakhat thluachuah kan deuh ti ka thei cu Isak nih Abraham raithawi kha siang ama nemam nemam sian tawk ti na sian tawk a tlawm tuk na thluachuah tlawm ve ko la na sian bak lo in na motor na bawipa pe tuah an zo so ngam ei Zero na Pathian nih thluak kan pek. Khuaruahnak ding ah mete Pathian tel lo man nih thluak thei pa rai so. Tangka bawm ka fa cem rung lak zan ni ma zak lo. Norway dollar an pe tu Bawipa salo ma. Khong kan tang lo kan i sukhak lam kan ti mi hi bantuk ruang lawng te si dih cu. A tanglei ka chim lai. Cu ruangah hi philh hlah u. Thlaici tlawmte tumi tlawmte na zun lai ti hi lo hi bi te tu la tlawmpa te lawng na zun lai. Fangkua hra san lawng la fangkua hra thluachuah lawng na co lai. 50 60 atu zali nan ti maw? Mah mah kha san hi zathum san lengmang law a caan a tikah na zun thluahmah ko lai. Tlawmte lawng na pek tlawmte lawng zun lai. Tampi na pek tampi na zun ve lai ti si. A kan cawnpiak Korin kuat hnih a ngan pakua a me paruk ah philh hlah u ti a bia ngai hmanh hihi philh hlah i cinken na nun chung vialte i cinken philh hlah hi kan chia peng tinak si aw tlawmte lawng tu tlawmte lawng zun pumkhat te lawng tu pakhat te lawng ko la panga tu panga khi ve la na fale thluachuah mun ah si du pe thatin tangka thluachuah mun du pe thatin Mi pakhat khat nih siang tein a ṭhen lengmang i a rum chin. Tawinak in tawinak in a dang pakhat nih tinsi chi in um i herhbaunak lawng a miak ti. Phungthluk bia ngan leikat me 29. Mi pakhat nih mi a ṭhen chin lengmang a ṭhen hna tikah ngakṭah hum le zeizat na pek hna zong na nu tangka na kuat na pa na tangka na kuat zongah kei zong ka nu ka pa nih ka fa tangka na kan kuat kan tar le kan i lawm tuk e leitin zuruk hmun ka cawk piak hna solar ka bunh piak hna si si thlam kha inn bantuk ka sak piak hna an i nuam tuk telephone ka zong ka rawn piak hna an herhmi vialte ka tuah dih ka fa kan i lawm tuk e ti ti ka nu le ka pa ka pa thi hlan deuh ah khan mu Pathian hi tangka kuat khawh si lo nanmah kan kuat mi hna Bawipa kuat mi si ti Pathian hi tong khawh zong muai khawh zong si lo dawt khawh zong si lo nanmah kan dawt tuk mi hna cu Bawipa dawt si thluachuah ka hmuh ning khi a mak tuk cu Curuangah cun humlet lam ka mit sa dimi na pek zongah Bawipa ka pek. Atu thawhlawm na pekmi zong hmanh humlet na pek zongah fanga fangra hlinga 20 zakhat zahnih na san cu na thlau zong in na kir hnawh deuhmi na sian lo ruangah mi kha na san aw thlau zong kir hnawh deuh mi san hlah humlet pekmi hrawng san fawn hlah tam deuh in pe tam deuh in pe thluachuah hmuh vial duh ngang sian lo ngang Siang tein mi a ṭhen chin lengmang i a rum chin. A dang pakhat nih tinsi chin mi herhbau nak lawng a miak ko. Nun va siang law na rum lai. Midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai Bawipa nih. Nun va siang midang kha va bawm hna an in bawmh ve lai. Kha midang kha thil va ṭhen hna law nannih zong Pathian in ṭhen ve hna lai. Liam thluahmah in nan i chap khawh chungin nan zawi khawh le zawi khawh loin nan kut chungah an thlet hnawh hna lai. Luke a ngan paruk hme 38 ah midang kha thil va ṭhen hna u Bawipa nih an hmuh ko hna Pathian nih an ṭhenh ve hna lai liam thluahmah in na kut chungah na ṭhenh hna belte tikah zeidah si lai Pathian ka ṭhenh nan pastor hi fangkua hra zakhat thongkhat pe law Pathian ka pek ka takhan na tuh lai cu kha ruang ah daw nanmah lak zongah dawtnak laksawng a langhtermi hna kha Bawipa Jesuh na pekmi si mu kan ti lengmang hna kha aw ruangah Bawipa tangka pek khawh si lo Thluachuah nan hmu lai lo ti ka phan tuk caan keimah na ka pe lo Bawipa na pek ti peng kha. Cun ka chimmi cu nan zawi khawh le zawi khawh loin nan kut chung an thlet hna lai. Hihi ka follow ka tuah taktak thluachuah ka hmuh lolo bak si ko. Hmuh lolo bak si ko. Ka hal ti lo thluachuah ka hal lo amah tein ra amah tein ra. Fachim ngeihnak an ra, piantharnak an ra, thinlung damnak, thlarau dam, motor rawk lonak, ah, A ra a ra tam tuk. Fa zawt lonak nu le va dawtnak a ra a luang thluahmah ko cu. Cu hnu ah kan chim thanmi cu zeiti midang ca i nan hmanmi tahnak relnak kha Pathian nih nanmah ca zong hman ve lai tiah a ti. Cucaah a cheu nih zei ti lai mi tampi nih chimmi kha chim ve ko ning law cheuhra cheukhat pek cu nawlbia an ti nawlbia si lo. Moses a chuah hlan hrimhrim pi ah khan BC kum thong ka za sarih in kum thong ka za kua karlak ah khin Salem siangpahrang Melkhizedek Melkhizedek hi a pa zong an thei lo a nu zong an thei lo a thihnak zong an thei lo hiti a lomi si a hong um le lo bantuk cu Genesis a ngan 14 me sawm 18 ah Cungnung bik Pathian tlangbawi zong a simi nih khan Abraham cu changreu le mitsur zu kha a rak phurh i ti thluachuahnak a pek i van le vawlei a sertu cungnung bik Pathian nih Abraham cu thluachuahnak pe seh tiah thluachuah pek. Na ral a teitertu cungnung bik Pathian cu thangṭhat si ko seh a ti. Cun Abraham nih hranchaw a lakmi vialte kha cheuhra chikkhat a pek ti. Hi an Moses hi a chuah man chuak rih lo cu. Nawlbia si lo ti ka chim duh. Peknak kong tampi chim ding umnak khan kan chim lai lo caah tawite chim ka duh tu man sau pa cang hi mu. A rian dang tein ka kal ko lai. BC kum thong ka zahnih pahra in tung kum thong ka zahnih 50 karlak ah Moses sinah Bawipa nih bia chimmi cu number 18 relnak 25. Cun Bawipa nih Moses cu cu lei ah hi bangin Levi mi cu na chim hna lai. Israel mi hna sin in chera chekhat nan ro caah kan pekmi Levi mi cu thawngṭha chim in a pawi cawmmi tuchan pastor evangelist bantuk salai cu thawngṭha chim bangin a pawi cawmmi Pathian rian ṭuanmi an si caah chera chekhat ei a cawi ai cawmmi an si le hika a chimmi cu nan ro caah a ti. Nawlbia si lo, Bawipa nih nan roca kan pekmi hna cu nan lak tikah cu chung cun Bawipa sinah pekchanhnak nan pek lai. Cheuhra cheukhat chungin cheuhra cheukhat kha ti. Pastor zong nih Evan zong nih tuchun ah cheukhat eimi vialte nih nan eimi chungin cheuhra cheukhat nan pek ve lai. A bia kha van ngai hmanh. Nan ro caah ti cu. Nawlbia si lo, ro caah. Cucu Bible va kai va kai va kai tlawmpal va kai hong law i cu i chera si pek um ti lo ti bantuk ta chim ding si lo aw. Mi vialte an fim cio ko. Bible ca an rel tuk rawl an pem tuk cio ti dawh theih pah rai si cu aw. A thiam cem lo ding si lo cu. Ka thiam cem te kai ti ve lo. Hi ruang ah hin kan ram hi ai nawn nok chin lamang tu hi. Asia cun ho nih chim ciomi kha mah hi a ka la tampi chim dingmi kha ti ti ka van tan thluahmah Jacob kong zong chim ding tam tuk ka tan ka tan thluahmah lai i BC zali sawm ngan BC zanga 20 karlak kan zoh tikah prophet Malachi chan ah kan zoh lai. Hi chopo nih rel pengmi si ko dan ka van uar khun mi te khan um i minung nih Pathian a hlen awk a si hnga maw ti a nga lo Pathian hlen nga lo chera che ka tholom a hlen nga lo hleng ca na cei ko lai. Fasual na nei lai, fazawt na tong lang lai, motor rawh lang nak, rian hlawhtlin khawh lonak, vuaibainak, rawhralnak tampi nan tlung lai ka ti kha nan hlen caah si hrimhrim la asinain nan ka hlen. Nan chera chikat le nan thawhlawm ah nan ka deh a si lo maw ti. Pathian deh khawh si lomi nan ka deh, kan deh khawh maw tiah nan ka ruah, ka hmuh dih, ka thei dih. Nannih nih nan ka deh caah nan miphun min dihlak cungah chiatserhnak a um ti. Chiatserhnak ti si loin rawhralnak kan tong lai, kawng ton lonak tampi kan tong lai ti si cu. A tang ka van nolh ko lai. Chera cheukhat cu a dihlak in thawhlawm in ah rak pu ti. Laitlang ah pek ding si lo, mission rianṭuannak pek ding si lo, kan i pumhnak, kan ruak kan i fimnak, mu kan ngaihchiat zong i kan ngaihchiatnak kan langhternak, kan lawmnak kan langhternak hmun hi ka hmun te na pek lai ti si cu. A cheu cun thil Laitlang an pek thut khua te khu te li ko ka an pek pe hlah pe hlah khi ka pek ding si lo hi ka hin pe kan ruak fimnak si cu kan chungkhar khar kan family mi tampi thluachuah man thiam lo ka chimmi tu zoom thluan hmu ko lai cu a chim mi cu a van chimmi cu thawhlawm in a rak pu cun ti ka inn cu rawl um seh ka hneksak ngat tu u zeidang kong ah Pathian in hneksak a duh lo chera che ka le thawhlawm pek hneksak a duh bak hneksak bak na pek tikah Bawipa kan pek hneksak thluachuah ra keimah ka theih cang ka thian tuk cang cu ruangah kan chim ṭhanmi cu ti thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo tiah zoh ngat u tiah ralkapbu bawipa nih ti keimah nih ka ti lo Pathian nih ti thluachuahnak kan pek hna le pek hna lo fale khawng tonnak a phunphun a ra lai tangka thluachuah nan hmu lai nan vawlei a chuahmi thil a hrawktu hna le nan mitsur ruang car ko in a tuahtu putit kha bok hei tuak hmanh putit kha bok rungrul khi aw khi khi bak ko Bawipa nih ka kham hna lai ti cu holh zong thiam lomi chon zong thei lomi khi ka kham hna lai ti cu chim duhmi cu na motor ai rawk lengmang mi kha ai rawk ti lai lo na fa chim ngai lomi kha chim a ngai lai tangka kong i lungre thei bik ka bank mai na sual ngam na timi vialte kha ka control dih lai na duh maw duh tuah Pathian nih a ka ser ti tung a nawl ngeih lo chip hi pek zong pek huam lo zin su um ko la chara se ka tong pek duh lo tholom pek duh lo ahcun kha a van chim ṭha mi cu kha a ka kham na lai ti ruang cu okay okay put kha bok kha ka kham hna lai i nan lo i misur ruang hna cu ti ṭha ti ngai hmanh an thei cu a sur in an i sur lai tiah ralkap bu bawipa nih ti a car lengmang mi phundang in nan inn cungah nan rawkral lengmang mi he thinlung thlarau zawmi fasual nih Bawipa ka pe khat nan tuah tikah an ṭha thluahmah cang lai e ti misur ruang pawl a carmi kha an vui cang lai ti nan ram ruah cu nan ram cu dawtmi ram ti a si lai caah mi vialte nih lunglawmmi an in ti hna lai ti ralkap bu nih ti e zung hna khina chung thluachuah an hmuh ning khi zo ca an chera che tam ning khi an thawhlawm tam ning khi Khrihfabu ngaihthiam nun nei nih an toidor ning khi khi bantuk in chungkhar thluachuah hmu lo dah an hmu lai an in tah cang hna lai cu Pakhat hna chung cu kanmah Khrihfabu an chera che tam, tam lai pafim an si. A dawr a nupi dawr kha company nih an van lan hna tikah dawr tampi an i lan mi si tikah khan a ngaihchia tuk le na thinphang hlah nan chera che ka hmuh dih Khrihfa pa ka rel peng. Hi dawr hi na kut chung a phan ṭhan lai ka ti cu. Ha sia pa si kho bal ka dawr ṭha mi ti. A ṭha tuk mi si dawr kha. Company nih company dang nih an lan ko nain kha store manager nih khan company cu an lan cang hna dawr neitu kanmah hi kan si hi nu nan hi a tuahtu dingah nan lak ṭhan hna ti amah kut chung a voi hnih tiang tla American cu dawr i chuh tam tuk i lan tam tuk caah khan mu Bawipa nih thluachuah pek tuk hna khan chung kha kha a cheu nih biakam thar ah chera che kan pek um ti lo an ti ai til ahcun na hmuh ahcun ka chim an ti chera che kan pe ti hlah u ti tlang che zong ai til ve lo Chera chiket pek ani ti zong kan hmu lo. Cu ruangah cun zumtu a si lomi hmanh nih a si ai mi kai pal cu chim kha Farasi mi hmanh nih Jesuh Khrih a zum lomi hna hmanh nih khan zarkhat ah voi hnih lengmang rawl ka ul i chaw ka hmumi vialte chera chiket ka pek a ti cu tuak manh. Farasi pa man nih chera chikat fil taktak in ka pek ti si. Mathai ngan 18 hme le khat ah 12 ah. Cu ruang cun pei ka ti kha. Cucaah Pathian Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu saza nakin nan fel deuh lo ahcun vancung pennak chung nan lut bal lai ti chera che kan pek zongah phungbia Farasi mi phungbia cawnpiaktu nih tei ding si lo kan tei hna awk si cu a chim duhmi si cu. Farasi mi pawl nan pek ah ziah kan nih cu pek lai lo le amah an ti pawl kan tei tung lo lo. Chunglei bak in tuah lo kho lo mi pawl mu. Kha cucah cun phungbia cawnpiak sa hna le Farasi mi hna nan ca ngei va sita bedep de hna tehang ṭamnak putina te hna habuai te hna aithing te hna man kha chera chikat nan pek Pathian sinah nan pek sihmanhsehlaw nawlbia nih biapi taktak a si tiah ruahmi dinnak le zaangfahnak le zumh awk tlakmi sinak cu zeihmanh nan rel ṭung lo hi hna pei nan tuah awk a si cu a dang hna zong kha daithlanh hlei lo in a ti hihi cu a van biapi tuk ngan tuk cang ruah tuak hmanh a dang zong ai thing zong nan pek ko lai ti cu cun mi cungah zaangfahnak zong nan nei lai mu dawtnak zong nan nei lai nan toidor lai chera chekat kha nan dai khang lai lo fil ti na pek lai all wrong in a za tein nan ding fel lai thluachuah nan zut cawk lai nan zut cawk lai lo hi kan chan a huap mi kau tuk chera chekat pakhat te lawng na fel ti lai lo a dang zong ah all wrong a za tein na fel dih lai van kot ka on piak na si ko lai Mi tampi hi kan pem lo caah mu an i nawn nok dih. Miṭha kha miṭhalo sinin nan thleidan khawh ṭhan hna lai i Pathian rian a ṭuanmi kha a ṭuan lomi sinin nan thleidan khawh ṭhan hna lai tiah Malakhi ngan pathum he rian kan hmuh. Vancung pa Pathian sin kan kal tikah Khrihfabu chung i Khrihfa pa mu a ṭuanmi zong hi nan fel le fel lo Bawipa nih hmuh hna. Pastor evangelist zong hi tangka duh phun i rian ṭuanmi a fel taktakmi kan lang dih. Khoi dah kan lang lai? Jesuh mai kan chuak te lai. Kan chuak te lai eh hi pa hi ai felter ngang nan amah min neihnak lawng te rak tuah ko hi evangelist pa tang ka duh pe tuan hi pastor zong pawcawmnak paoh pa tuan ko hi eh ani a fel khawh ning hi an lang dih te lai ti si atu cun hi ai khat ngai bantuk mi kha ruang daw Jesuh nih ti kha eh vei nih belkung le belkung ṭhalo le belkung ṭha mi kha ti kha aw eh nan i pal dih lai atu hi kan i lo ngai hi aw pa Pathian a kan hmuh a kan theih dih bawi hmai lang dih te lai eh ani pei dai te lai um ter nan chera se pek fel bik le pastor te cha rol bik le cam bik hi pa pei arak si hi ani arak lo te rumra nei ngai choh ter hai li long te kan lang dih lai evangelist ai khuan ter ngang khul long ti kan lang ti lai a fel bak mi nunnak peng Pathian ram kan lang dih lai li chim nga lo nan Khrihfabu li chim la hodah cei lai nangmah na cei lai lungzum chuih na cei ti lai nangmah thil thalo tuah mi na cei ti lai Sau. Mitthli he thlaici tumi nih lunglawmhnak au he na aunak he nan zun lai te ni zan ah kan cawn. Salm fung za fung za le fung 20 le fung ruk relnak panga paruk ah mitthli he thlaici tumi kha hika hin pastor kan pastor te pahnih zong sana se church chairman zong secretary zong nan zate hodah Pathian hodah Khrihfabu daw Ka lawng dawt nga lo. Khrihfabu dawt timi cu Khrihfabu ah buaibainak chuahter lo. Khrihfabu caah mitthli tlan rawl ulh. Hika church chairman bia hal tuah ning law. Cung cung pa church chairman Khrihfabu na dawt maw ti lo na dawt ti ko lai. Khrihfabu ca ni thum rong rawl lu lo ka dawt ti zong chim duh hlah. Rawl ul cu a ṭhawng bikmi le ka thih tiang ul ding ka si. A ṭhat ka thei tuk cang caah ka thlah ti lo dingmi si caah co kha ka duh tuk hna cu. Ka chim ka chim cang kha nupi le fale ca zong i mitthli dor kha hmanh tla bal lomi na si ahcun rak tla ve cang si. Thla rak cam rawl rak ul. Va le fale ca zong ah mitthli tlan thla rak cam ve ca. Fawi te rak nga lo te. Mitthli thlaici tumi nih lunglawmhnak au nan zul lai. Nan mitthli cu a vai vun kho lai lo. Denmark pastor pa pakhat zong nih Saza Chum nih a kan cawnpiak te ka ningzak ti a mit a lung a rawh a ngaihchia cu. Cha chairman si. Khrihfabu ka daw ngai ko rua ka ti le voi khat te zong Khrihfabu ca rawl kul bal lo ti. Big family si rawl hrawn ka kawh. Pulpit cungah tette khang. Nupi le fale keimah cang cun ka daw ko hna rua ka ti nan chungkhar pum hmanh ka tuahpi hua hna lo ti. An lu cungah voi khat te zong thluachuah ka pe bal hna lo ti. An ca zongah nikhat nazi 24 ni thum zong rawl kul bal lo kan ning a zak kho tuk ti cu. Dawt timi mi kan lungfian lo cu aw. Hiti dawt sawh tham cu keng hmanh keng le keng zong ni daw ko la cu aw. Ais le ais zong ni daw ko la cu. An nupi nan dawt ko na lai. Kan nih Khrihfabu kan nih Khrihfa kha bantuk salo te. Cucaah cun Bawipa nih kan zaangfah seh nan Khrihfabu zongah thla nan cam deuh lai. Nu bu nih thlacam an tuah tikah pa bu eh pa bu a si pa Khrihfa pa tampi in rak chuak. Kan nih Khrihfabu zongah thlacam kan hri tikah nu nakin pa kan tam deuh. Sailo pa te pawl kan mah Dr. Bawi Thang te pawl mu Cebik pa te pawl ah pa lawng te hlei ngai hlei ruk kan chuak. Nu pawl kan man hruai hna an tui khawh ning hi kan au tuk nak inn zong ke di tim chaw thlacam kan rak thiam lo hlan ahcun Kan pa Vanram Uk le nu Hong le Vanram kan pa Vanram Uk an nu nih khan ziah hme thlacamnak ah nu lawng te pen si tawn cu nan nih zei ti pa pa nan tam ti cu aw kan i hitin kan si kan pa ni mong le nupi an dah le hasia pa zei ti ti pa lawng te nan si ko tung ti aw kan nih bawipa na kan zaangfah le nu na kan pa kan tam zungzal pa nih nu hi pa nih kan van hruai nan tha ṭhawng tuk cu aw kan Khrihfabu bawipa zaangfahnak thawng prayer le khin coordinator keimah ka si le mu saupi rak hruai na cu Thlacam tukmi Khrihfabu cu average na hon tik zong alh peng ko lai. Thla nan cam lo tuk kanmah lawng nan kan rin ahcun rian ṭuan tluk ding a ṭuan lo. Kha cuah cun pa paohpaoh nih hmun kip ah thla ka cam na si ti ka duh ti kha aw. Jeim a ngan pakhat a me pahnih ah a mi amin Timote kuat khat a ngan pahnih a me pariat a me kai palh. Nu hmanh nih Khrihfabu ca fale he voi khat thla cam in pasal voi nga kan cam ding si hnga lo maw? Nu nih thlacam tei hrim a ning eh. Laimi kan concept khi kan ruahnak hrim ah khin ti. Nu lawng cam ning kan rel hna cu a zei khua ka Bible tlang ah kan hmu. Ning hman zak lo hin. Pasal Khrihfa pa hna tedit tuk i manh zungzal siu thlak ram vaih huam ngang. Meeting tu thluak chuah ṭhawn ngang. Thlacamnak i hmu bal lo. Capo ah ka chimmi si aw. Nan thin hang lo thin hai ka duh lo. Atu cu ee kan Khrihfabu pi ṭhangcho seh, kan innchungkhar ṭhangcho seh, kan nupi man nih voi khat rawl ulh voi nga ku lai voi khat ku lai. Keimah nih ka tuah bakmi ka chimmi si cu. Rak tuah rak tuah. Kan nih Khrihfabu zung Bawipa na kan zaangfah i ni 40 te hna voi hnih ul cu tuak hmanh. Mino nupi hmanh dei rih lo aw. Ni 21 ulmi ni sarih ulmi an tam khawh ning cu. Ak ah Kan Khrihfabu khi an mak. Mino tete nungak tlangval lawng te tam ko cu. Cu nutung no pawl mu. An ul taktak si. Bawipa nih kan zaangfah. Nan nih Khrihfabu zong hi mu. Nan Khrihfabu ning pin rawl rak than u ca. Kei kei keimah ka rak ṭuan lio zongah tlang hna pei tak kan kai le minung 300 200 le pahra lang kai cu oh kan kai cu khat thla kan cam cu keimah le sasa lo pa ning hruai hna le mu homin ka sawm hna lo. Bupi kan kal tlang ah cun ve lo um lo cu rawl um lo tikah rawl rim nam lo le mu a thi deng mang cu ka azim poi lo cu pakhat nu hna cu rawl a si lo mi ah cun ti zan lei nazi pakhat tiang zong ei lo kum kho ko ti amin te rawl ka van bun ahcun pasari ahcun thi kai ti. Cunu cu an i thum ni kan Khrihfabu kan bochan ngai mi si aw. A zan ni thum ni zan lei ah kan van i tong le ha siapa ka rawl a ṭam bak lo ti kan chim kha tlang ah cun rawl um lo hi cu rawl rim nam lo hi cu ka ti. An i thumnak zing le bang ah cun ka mitthli tla tuk. Zing ka rawl nem tete ei ding kha an i ṭan si cu aw ti luk pe kha Bawipa kai lawm tuk e ti. Nan kalnak kha va kal dih law ka khin khi thingkung va kal dih u. Pathian sinah sualphuannak va nei u. Thla va cam u. An hong lawi an mit zong phing dih thiang thlarau nih tong cio cu eh khur bu berang zang. Kha bantuk na kha kan rak tuah lamang. Nan nih zong kha rak tuah ve u. Bupi rawl ulnak tin rak tuah u law ti a ṭhawng tuk. Khalei ah khan thlacam lei i a thiam deuhmi pawl mu hodah nanmah nan i ti khawh lo si le thlacam cu zapi nih ti khawh si ve lo caan a thiam deuhmi nan sawm ve hna lai cu mu. Kha zong ka biapi ngai mu. Levan kal tak ṭhan si law Khrihfabu chungah hodah dawt bik hau hnga mu. Khrih hika hi Bible ca van rel ahcun zoh law a Korin kuat khat a ngan lei nih a me lei nih tang lei van rel tikah 31 tiang rong khi sermon pakhat bak si ko sau tuk. Sanan thawi tein chim ka chim lai i ka ngol lai. Cucaah Khrihfabu chungah hin na pum chungah na kut dong a fak hi ka hin namen nai ah tikah na kut lawng nih a tuar lo na body ning pi na tuar. Cuahcun mit nih hin kei cu hmur ka si lo caah pum chungah kai tel lai lo a ti zongah cuti a tinak nih cun pum leng ah chuahter hlei lo pum chungah um ko. Khrihfabu member a simi vialte kha cu nan Khrihfabu pakhat nih lai a nawn sual ahcun nan bu ning pin nan min a chia dih lai pastor zong. Nan Khrihfabu ah evangelist minthang pakhat um ahcun min nan nei dih lai. Kan nu le hna nan hmai dawh ruangah nan pum ning pin ai dawh. Na hmai ai dawh lonak zawn te kha na ṭamh khun. Cuahcun Khrihfabu ah santlai lo bik, biakinn phan kho lo bik le pechan kho lo bik bil a palh bik bik dawt bik hau. Thlanglei Laitlang lawng ah rian kan ṭuan ti si lo. Mah Khrihfabu hna hell tla ding an um riah cun khakha focus i amah kha a biapi deuh a chiah. Khite lei a tlawm deuh. Mah pa mah pastor nih mah member thlen a fawi lo a ngah lo. Jesuh cawnpiaknak si. Nan member chung ai thleng kho lomi Jerusalem a tang zeidah tang kha thlennak ca ding inn chungah rawk deuhmi bik thlennak ca ding mem bupi nih bawmhmi kha bantuk kha sawmpiak thlen lakin bupi tangka hman mu kha bantukin tuah ding cu atu khawl ka tonnak American zongah khin an i zohkhenh ning ṭha ngai i innchungkhar kha inn nan pek ding an nei lomi Khrihfa nu le va buai buai tukmi te hna kha bupi nih an bawmh tawn hna mu evangelist te hna sawmpiak hna an i thleng cuahmah. Cuahcun kan tak chung i ai dawh lonak bik kha tahchunhnak kan nu le hna hika zawn te ai dawh lo cun na ṭamh khun cu aw Khrihfabu chung i santlai lo bik kha dawh bik in ṭamh bik rawl bik lengkai bik dawt bik hau an si ti cu. Fale zak fale lak zongah chim ngai lo bik bik kha dawt bik hau. Ka ta khan a kan cawnpiak duhmi si. Cuahcun hika Paul nih a kan cawnpiak bantukin hika hin nan za tein prophet nan si lai lo, phungchim thiam nan si lai lo, fimnak biachim thiam nan si lai lo, mu pastor nan si dih lai lo, evangelist nan si dih lai lo. Cuahcun Pathian an pekmi hna ki vialte Khrihfabu buaibainak ca si loin keimah hmangin Pathian sunparnak lang seh, toidornak ka neihmi Khrihfabu lang seh, ngaihthiam nun ka neihmi, pekchan nun ka neihmi tiah Khrihfabu buaibai tertu si lo, damnak ca dingah nan hman lai, ṭhanchotertu dingah nan hman lai ti si. Cucaah cun Khrihfabu chungah mi nih na kong nin ceih na duh lo, ceih ve hna hlah. Mi nih nin dawt tuk na duh, daw ve hna. Mi nih ka upat hna seh ti na duh, mi vialte upat dih hna. Dinana ka chim bantuk kan kan chat chairman hin ai pum kho lomi kha nan nih chung tuchun kan in hmu hna lo ee, nan dam maw, kan in hlam hna tiah na ti lengmang hna ahcun mi vialte thinlung an um dih ko lai cu. Khi bantuk hin mu thil kha a pe a yu timi kha um peng cu ai pe chanmi kha mu. Cucaah cun hika chimmi cu laksawng biapi deuh a simi tu kha nan i tinh awk a si. Cu hna lak hmanh ah cun a biapi bik mi le a biapi bik cu atu hi kun chim dingmi a si ti. Keimah nih phundang ka lak si ahcun zeidang vialte nakin pakhat le pakhat Lungthin tak tein i daw u. Zeicahtiah dawtnak nih cun sualnak tampi a khuh khawh ti. Le hika hin Peter kuat khat a ngan pali hme pariat ah zeidang vialte nakin mu pakhat le pakhat rak i daw pengtlang ṭan hlah i dawt ahcun mi lungfahter duh lo kha i dawt. Mi pelnak ngaihthiam kha dawt. Buaibainak chuahter lo kha dawt. Kha khan Khrih nih vailamtah cung kan dawt tuk hna i kan nunnak ka pek bantukin nan i daw dih lai ti kha kan cawnpiak. Le ka van lanhtak dih ko lai. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu si tiah an i hngalh hna lai ti. Hi Khrihfabu cu an i daw tuk. Khualtlung leng chon an thiam, ni toi pechan nun nei thlan cam tuk. Norway vialte hin nan hin dih lai. Europe hin nan ni cu nan neih tuk ai tlai dih. Nan hin hi Khrihfabu an mak tuk. Pathian nih umpi hna, Pathian man zong tampi an chuak. An lai khi nan hmu maw? Nan hmu maw? Nanmah bantuk si an duh dih lai. Nan thluachuah co dih an duh lai. Cucaah thlarau laksawng hmuh duh ngaingai mi nan si ka hngalh. Zeidang zeidang nakin Khrihfabu pi ṭhanchotertu ding laksawng kha rak duh khun u tiah Paul nih a kan cawnpiak bantukin Khrihfabu ah keimah hmangin Pathian sunparnak lang seh mu. A piangthar lo na timi kha na piangthar lo na ti lai lo. Aw, a thei rih lo, piangthar rih lo. Hi pa dawt bik hau, thlacam bik hau, len bik hau. Ka bantuk kan si. Bawipa nih kan zaangfah seh law. Nan Khrihfabu caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.